ИбрахӀим, марша вогӀийла. Дела маршалла хуьлда, хӀун ду кел? Вай доттагӀа Султанас разоблачить бина ма баха, миллиардами нах, короче. Дуьйцург дац аргӀанах. Цхьа а хӀума ца хууш волу, короче. ХӀара дуьхьал муха луьйр ву царна? Вуй со. Марша вогӀийла, ИбрахӀим. ИбрахӀим, цхьа хийла хаза. Султан, великий разоблачитель. Не уверует, пока не уверует, да? Со-м оцу Грузехь эккхарна кхоьруш вара. Уже цул тӀаьхьа цхьа иттех шо даьлла. Цхьа кхин абсолютно хьан гуш хӀума дац. Но охьа а хиъна, мила ву хӀара? Будулак вуй корта баьккхинарг. Иза чӀогӀа, короче, герой ву, туда-сюда бохуш. Дуьйцуш Ӏийна ву. ТӀаккха, мила ву хӀара, Басхан вац, иза ву, короче, чӀогӀа дика кӀант ву Султан бохуш, Францехь Ӏаш волу Басхан вуй. Церан и шайн цепочка, шайга хьан гучувоккхуш Ӏаш бу Ӏовдалаш. Со-м цо и герой ву аьлла дийцича, Дела, оцу Грузехь эхь ма эхь, цо опасно ву бохуш Ӏаш вара какой-то. Цул тӀаьхьа оццул хан яьлла. Абсолютно. БӀаьрганегӀар ца туху. И цхьа кхиберш лоьлхуш вайна, иштта уьш, иштта къонахой бу бохуш бара иштта. Марша могуш дика дехийла, вежарий, йижарий. И цхьа кӀант гӀо, цхьа гойтуш, не хочу я шоколадку, отдай мне шоколадку бохуш, цхьа воьлхуш, цхьа кӀант ву гойтуш. И санна вара иза, бисмилла, арадовла шо чуьра, вежарий, бисмилла, доьху шуьга чохь, шайн чу балийна чохь бисина бела моьттуш вара, и ша аравала кхоьруш. Иштта оцу хьоле хӀоттадо-кх, шайн коьртахь шайн лелош долу хӀуманна лар ца йойуш, и дӀалелийча. Иштта дакъаздар лаьтташ хир ду-кх оцу Панкисера и вай. Вайна нах хир бу-кх иштта дакъаза баьхна цара. Оцу гуьржашна муьлхха хенахь тӀе бехк билла меттиг йолийча Ӏаш. Дера бу боккха тиллам ма бу, тиллам. Ша тӀелаьцна лелош долу хӀума вай ца кхаьчча, кхин хьекъал и ойла я оцу хӀуманна. Хьажа, цӀоган тӀера юьхь тӀе кхаччалц цхьа а леладе бохуш долу хӀума вайгахь эхь доцург кхин цхьа хӀума дац. Эхь ду и, хезчий леладан хӀун дара. Ша мел долу хӀума цхьаъ, цхьаъ эцна, дӀатӀекхета, хьаяккха, дӀатӀекхета, хьаяккха бохуш долу хӀума муьлхха агӀор ойла йичий дац вайгахь догӀуш хӀума. Дам цхьаллиг цхьаъ дацара, цхьаллиг цхьаъ. Ле 14 дац, ле четыре дац. Цхьа жима дита муъни. Дитар дацара сайга хаьттича-м, хьаькхна йиш. Чанци арадоккхур дара, цхьаъ дитар дацара и сох тӀе. Соьга хоттуш хилча. И чудеа, и лелийначерий дара ас хаза. И шарӀ суд боху, и гӀажаш, царна шайна дӀа тӀееттуьйтур яра шайга. Кхунна чам муха бу дӀаэца, дӀаэца дӀахуур ду шуна бохуш. ДӀаловр ду аша, ловчу тӀаккха хуур ду шуна бохуш. ХӀун ю Латушев Роберт? Нагахь санна иза Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, сий тӀе кхийдина иза вуьйш ву. Везаш ву иза бусурба динехь ницкъ кхочу метте, цуьнан тӀера корта дӀаяхийта езаш я дац. Иза иштта ду. ТӀаккха, охьахевшина Ӏаш бу вайн цхьаболуш болу блогерша, шайна ховрг ца ховрг дийцуш. Дешначарел тӀеха а кхийсалуша, цигахьа, хӀун ю иза, зеда доккха долуш, пайда бан а бац, ТӀаккха иза героизм яц, иза терроризм я бохуш. Аллаху акбар. Валлахи, ас Аллахьаца дуй бууш ма боху, шу ийманаш шеконе ма ду шун. Аша деш долуш долу ламаз шеконе ма ду шун. Аша кхобуш долуш долу марханаш шеконе ма ду шун, дац. Аша луш долуш долу сагӀа, иза шеконе ма ду шун. Шу и къамел деш, шу мел бу, шу мел бу. ХӀунда аьлча, уггар хьалха вай цхьа хӀумма а ца дийцича а, иза Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀе а кхийдина, цунах карикатураш а йина, цундела вийна ву иза. Уггар хьалха Делан Элчан сий дожийначу метте цуьнан сий айдеш дӀадоладелла хӀума ду иза. Маршалла ду шуьга. И хабар, и немцойн маттахь перевод дина, иза Ӏаш волчу Германехь цхьа дӀагайта дуьйна. И стагана дукха хан зама ца иза. Цо и дийцинарг гой шуна полностью. Корта тӀера кхоьссина дӀаяхийта еза туда-сюда бохуш. И къамел деш Ӏаш вара. То есть бух биссина ша подстрекать беш. Ткъа хӀинца хӀокхо дуьйцу хӀара цуьнан братан ву. Ша хӀун деш ву? Массарна кхайкхамаш беш, ша вахьа телевизор хьалха. Массо а догӀу кортош да. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой, вайнах. Вай хӀара кхайкхам бар Ӏалашо хӀунда ю аьлча, селхана 3-чу январехь Панкисера султана иштта и цхьа Делах яьлла мостагӀа, Делан мостагӀа цхьа Делах яьлла хӀума, антитеррор аьлла, оцу чу а хиъна, цу чохь цуьнан цӀийний дебаташ ем и хӀума а яцара иза, оцуьнан цӀийний 4 сахьтехь цаьрга ладоьгӀуш Ӏийна вай, вай кегийрхошка а боху, иштта хӀинца царна и площадкаш луш бу бохуш болчу нахе а, и площадкаш а цара царна лур йоцуш, и нах а вай вешан къоман юкъахь болчара массара а единогласно и ду вай, единодушно массара и дӀакхайкхор, оцу Алхан-Юьртара шайн наха и кӀант, и таг а дӀакхайкхина ву. И цуьнан цӀий хьанал дина ду. Вай, цундела вай а оцу стаганна вешан доьзалша а, вешан кегийрхой а царна тӀаьхьа базийта ца беза, оцу нахе дӀахаийта деза и Делах ваьлла стаг хиларца а, дин ислам чуьра и араваьлла хиларца а, цуьнца цхьаьна цхьаъ вай ваша-м хаза скромничать деш, хаза ийманца, исламца, собарца чекхвелара цунна и дин ислам дӀадовзийта а. Амма и стаг а дин исламах и яхь мел чӀогӀа доказать дичи, и хьуна я и дин чу вогӀур волуш, я оцу динаца хьоьца гӀуллакх долуш вац иза, шена оцу чу хайпе Ӏаш ву иза. Цундела вай основном долуш долу, кхин дех долуш долу къамел а вай вешан канал чохь а, Ассоциация ЮТФ яьлча канал чохь хуьлуьйтур ду шуна къамел, кхин дех дӀа къамел хӀара доцца а вай кхайкхам беш боху, оцу нахе, оцу стаге и санна болуш болчу нахе ла ма дехьара аша, шайн доьзалшка а ла ма дехийтара аша аьлла. Вай имам ШафиӀис аьлла-кх, Дала къинхетам бойла цунах, Ӏилма долуш волу стаг къовсавелча, ша цкъа а эшна ца карийна шена, Ӏилма доцучуьнца къовсавелча, ша цкъа а тоьлла ца карийна шена аьлла. И санна болчу нахаца дин къийса уьш нах бац, уьш Делах вела хӀума шу уьш, вай вешан доьзалш лардан деза, хӀорш дуьнен чу йовллалца вешан Ӏадат хӀун ду ца хууш, дин ислам хӀун ду ца хууш хила дац вай, алхьамдулиллахӀ, вешан дин довзуш, вешан Ӏадат довзуш, хьадаьхкина, хьадохуш нах ду вай. И оцу Алхан-Юьртара, и хӀара цхьа боьха хӀума яларх, оцу Алхан-Юьрта чохь хӀума вуно чӀогӀа къонахий а, дика нах а бевлла, Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна а, вай основном къамел а вай канал чохь хир ду шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Де, ма кхера дела иза, ма доккха хӀума догӀу. ХӀинца хӀара го, хӀара Франца Ӏаш ву, и оцу Будулак вуй, цо корта баьккхинчуьнгахь Ӏаш ву хӀара. ХӀокхун коллега вуй, Султан, коьртош дагӀа бохуш волу, и Грузия Ӏаш ву. ТӀаккха хӀара иштта Султаниг и площадкаш ма ло иштта, иштта ахьа дика дӀакхайкхинера цунна, делахь иштта цаьрга ла ца деха деза, туда-сюда бохуш Ӏаш ву, кхета. И шайла сет хӀара Закаевский молла ву. Церан оцу дӀа а воьдуш, хӀун ю церан, вовшах етталуш йолу и жамаӀат яц, низамаш, уьш тӀе а луьйчу, цигахь лелаш бу хӀорш. Цара микяхаш деш лелаш вац цигахь? Иштта, шайла сетта ю иза, ала гӀертарг хӀун ду, будулайхаш кечъеш болу сетта ю, иза ю хӀара шайла. Иштта цхьа кхузахь хаза къамел деш, хӀокхузахь иштта дуьйцу, гӀогахь вуьшта дуьйцу, иштта. Маршалла ду массаьрга. Мила вара, Ниццехь верг стаг вац иштта аьлла. Боьршалла, ийман, ислам ца тоьу хьуна. ХӀун ца тоьу хьуна? Магомадовера чернаш. Боьрша бац бохург ду цуьнан. Кхайкхо ду, молла, Ниццехь молодёжиг молла объявление. Еза ша стаг боьрша яла. Султанс нис боху, аса боху. Нис баьккхина боху ас корта, баккха боху кхин аьлла, йистхила тотакх, хьо молла яц, хьо АллахӀ ялсамани ца еза хьуна. Говно кусок хьо майра йолу. Иштта дӀа аьлла, массаьрга дӀакхайкхина. Цо хӀинца заявление царна уже ша волча Ӏеда дӀавала мегар долуш ву и стаг. Дела маршалла, Дела вазлора ву, Дела вазлора ву, ит боьрша доцу цӀоган тӀе мера а бечу, ара тасийта еза, я таххьа чу валийта еза, петух ша майра йолу. ХӀара иштта Ӏаттийр ю, хӀара Ӏаттийр ю, цхьана нехан кӀант чу зулам деана, нехан доьзална, массарна зулам, нохчийн къоман зулам дийр ду. ХӀара мы порицаем насилие, аьлла, хӀара до тумцо санна вистхир ю. Хетий, ош нах яц шуна. Эцера кхахьпа гуш виша долу, хьа? Кхин оцу стагана шайн кхин тахана ца хилча, церан цӀернах меттах а баьхна, шабаш меттах а баьхна, Ӏедалехь вуьшта шайн кхин тахана ца хилча, оцу меттигехь я бусалба динехь тахана дац церан, оцу меттигехь юкъадолу нохчалла. Нохчий дац вай, бусалба дац вай, олий, оцу меттехь шайн кхахьпал хьалалатея, тӀаьхьарий кхин шайн тахана ца хилча, нохчалле тӀе а бовлий, нохчий яхье а бохуш, Оьшу нохчашка юха цхьа гӀулч бойтуш. Шайн ден дакъа хьоьлуш нах яц шу. Самое интересное, две враждующие стороны дома и ихний там Европе, воша барт хилча, дегӀ хилча, леш ма буйш. Цхьаъ йоӀана иша, виша. Цуьнца Басханица хилла хабар дацара вай, ИбрахӀим, хьо вара кхин чохь. И цуьнца цхьана сахьтехь суна дӀадаьхьира кхин хабар. И запись хоьттуш вара со, цхьамма яийтина запись ю вай, нагахь санна еша, ца хоза хабар дуьйцу канал чу кхоьссина ю шуна. Мила запись бара? И до, и аят 4:24 хьадаста аьлча, хьадостур дац ша бохуш, иза тӀаьхьа дуьхьал ваьлла. Иза кхин чӀог иккхира цунна, масуьттаза ду иза хабарехь. Хьо вара цу чохь вистхуьлуш. Панкийский чот, 4:24, хьан ца достур? Басхан, Басхан, Басхан. Басхан. Ну, панкийский чот, ас бохуш йолу цех ма ю иза. С Панкиси можно в этом говорить? Во Франции нельзя. Цундела шел цех хӀокхо шенаг чу детта, догӀучо шенаг чу детта, Якутехь волчо шенаг чу детта, иштта целый цех ю иза, который на выходе, мы от которого получаем будулаков. Хьакхечул бахьаш, кхин бахьаш, совдаьлла хӀума ца хеташ йо и хьакхарчий. Оцу пхьармат лелочу новкъа и санна бакъдолу долу хӀума шен къоман дуьхьа хьалха даьккхина дӀаолуш, юьхь дуьхьа дӀаолуш, хьаладолийла иштта хӀума вайна юкъахь. Цунга кхача, цунга хӀума ала, цунна тӀера цӀий тӀадам Ӏанада, хӀорш хӀун ю, хӀорш хӀун бу. Панкисе ваха гена дац цунна, Франце ваха гена дац цунна и кхахьпанаш хьалийца. Болтунаш ю, болтунаш цӀа цхьа хӀума бийр болуш бац, иштта цхьа хьалха тхьоьттуш дуй, цхьа Ӏовдалш кара а беш, и корта баьккхинарг санна. Иштта и тешан бехке тхьоьттуш, иштта и ямарт лелор йолу хӀуманаш ю. И ямарто йолу дела, и ислам боху шайн кийра хьаэцна Ӏовдалш еш ма яра йолу. Къаьннел хӀума ю хӀара, хӀара эхь ца хета, эхь. Хьакхеш юккъе сан яийта езара хьо. Пайда хир боцу хӀума хьан доьзал хир дац цкъа а цкъа пайден нохчичу. Оцу векачуьнга боху ас, оцу Францехь Ӏаш долу оцу кхахьпе. ДӀаяккха оцу чуьра и кхехаташ даздай хӀуъа а дан, хьан я караягӀа оцу цӀоган кӀелнийра бетта аьсса яккха. Воккха стаг вара але ца вуьтуш. Кхахьпаша ма-дарра долу. ДӀахозар дац те оха чохь, запись еш хила везаш ву и собар аьлла цхьа байракх тоьхнарг. ДӀахазийталахь цунна. И нийсонан тӀехь хилча, цхьа простой хӀума ала гӀертара со, массарна а хезар долуш, кху чохь хӀинца вайга ладугӀуш, дехьара, сехьара нах бу. Хьажал дукха дагӀаш. Хьо нийсонан тӀехь хилча, хьо кхера везаш ма вац къамел дан. Хьо къамел деш хилча а хьо тола везаш ву. Имам ШафиӀ хьо вийцина волу, имам ШафиӀ вуй, шен цхьана агӀор, короче, шен цхьа зудчун царний шен цхьа юкъаметтиг хилла, короче, цигахь шен доьзалхо дуьнен чу ваьлча, и дуьнен чу ваьлла волу доьзалхо и йоӀ елахь, и йоӀ яло магийна волу, и ШафиӀ вуй, аша вуьйцуш верг, и цхьа чӀогӀа дика саг, и вуй и. И дуй и ислам, дика ислам, цӀена ислам, и вуй и цӀена саг, хаттар дара сан. И цхьаъ ду, шолгӀа, нагахь санна аша боху, доьзалшка ла ма дохийта хӀунех-минех бохуш аша къамел деш хилча, и доьзала, и ла а доьхна, и харца бакъай къасто Дала хьабелла корта бу хӀора сагана. Цхьа а проблема йолуш хӀума ма дац и шу нийса делахь. Хьан хаза е площадка а, е диста а хила, нахана дӀа а гайта, дӀа а хазийта, шаьш мел нийса ду, шаьш мел бакъ ду. ДӀагайта. Шу цкъа къамел дича а йовди хьал дӀа а ловчий, короче, юха цигара хьан ледуьйлало шу оцунца бист ма хилий, оцу нахаца бист ма хилий. Хьо нийса хилча, хьо хӀунда кхоьру шу йистхила? Шаьш бакъонна тӀехь, шаьш нийсонна тӀехь хилча, хӀунда кхоьру шу, дистхила хӀунда кхоьру шу? Вай деш дерг къамел бен дац, вай буьйцург кхетам бен бац. Хьанах кхоьруш ду шу? Вай къамелаца хьо нийса хилча, бакъо тӀе ма йолу къамел дича. Депортщик максимально депортировать до конца. Бисмиллах, Аллах, шариате дӀагӀо. Путин волчу, Володя. Ду Европе Ӏа а хайна, короче. Бехк ма билла, знани. Европе Ӏа а хайна, атта-м ду, шариӀат дийца а атта ду, хӀунда диниг дийца а атта ду. ДӀаелла шаьш нах яла, дӀа а гӀой, дӀа оцу уйгураш бу шуна китайцаш хӀаллакбеш. Тысячами бу шуна уьш, миллионами бу шуна уьш, 1,5-2 миллиона ву шуна концлагерин оцу чу бохкуш. Пайхамар сийсазво шуна цара, Аллах сийсазво шуна, шайга далуг до шуна цара. Шаьш нах далахь, шаьш цхьаьна шаьш о дуьнен чохь йоккхучу хан чохь шаьш къонахий ду бохуш, шаьш боьрша нах ду бохуш Ӏаш ду шу, шаьш нах далахь, цхьана дийнахь мукъане а шаьш боьрша хиллехь, дӀа а гӀой, оццехь хӀаллакбеш болу и нах хьан паргӀат баха, шаьш нах делахь, цхьана дийнахь мукъане а шаьш нах хиллехь. Китай бо, Израиль йо, хӀу, дукха стран шу дац, даже элементарно Володя Путинович вац, хӀу, шу ала ца баьхьуш. Владимирович ву шун, Владимирович ву шун, Владимир Владимирович Путин ву шун, если надо будет, с ихним Аллахом буду воевать баьхна волу. ДӀаарадовла, давай, вперёд! Нах дуй шу? Дера дац. Шу хилла а дац, я хир дац. Делах а тешаш, цӀена дегнаш а долуш, шайн синош, шайн махка дуьхьа, шайн къоман дуьхьа дӀаделла долу бераш, царах байракх а йина тахана. Иштта кхидӀа а и вай къам цӀена дуй хууш, оцу къоман юкъе дика-диканиг Ӏеха а веш, и валийта араяьхна буьйхамаш жӀаьлеш ю шу. Дала хӀаллакдойла шу, Делан неӀалт хуьйла шуна. Каждый аят из этого сборника направлен на поддержание моральных ценностей, вдохновение и создание чувства благодарности положил на тех, кто был до нас. 10. Посему не угнетай сироту и не отвергай просящего. Сура 16, аят 90. Воистину, Аллах. Вистхила, вистхила цунга хьайн коьртахь цхьа жимма хьекъал далахь, хьо бедуин, хьо ма варра волу. Оцу жӀаьлега боху аса. Оцу Францехи векаш гайтина ву, цӀе дага ца йогӀу. Иштта гӀуллакх дац, коллективно на него надо писать, на это весь могла, что доказательства вайш, иштта съёмка вайш, Булат, а дош юкъа. Язва еш ю царна тӀе. Хоть электронно написать, составить. Ца вуй вай, это хӀуманна заниматься уже давно. Уллув волчу, шайн пачхьалкх Ӏедале дӀаяза а деш, хӀорш бу шуна, и шуна теракташ еш берш, и теракташ я кечам беш берш, и Ӏовдал бохуш, нах бохуш. ПегӀаш даздеш, дӀа Афганистане шайн луъчу дан лахка беш бу шаьш болу болчара, меттиг яйа еш ю церан ког кӀелахь. Прямо открыто ма баха цо, корча бан беза. И хӀинца ца дой, ца депорт, и гӀуллакх, если мы не возьмём сейчас, Они дальше так будут делать, продолжать, если сейчас не заняться этим. Цхьа кхуза депорт йой, одному хотя бы, дӀасовцур бу уж максимально. Они уже будут молчать, как миленькие. Уже давно надо заняться, гӀерташ. Ша вол волчохь цара шуна тешнабехк бийр болуш бу, шуна массара а шу Ӏалаш лолуш, шеке хилалаш, кхуьнан тӀаьхьа хир ду шуна. Уьш баьхьна долуш цхьа а бехке доцу адам тӀехь хьийзор ду шуна тӀаккха адамо. Кхехча даз деш лахкийтийш воцчуьра. ШариӀатах дуьззина лаьтташ ду оцу Ӏарбийн махкахь латташ. Шайн оццахь дерг тоьар ду кхин ца хилча. Лахкийта. ЦӀий хьанал дина бо, цӀий Ӏан долуш ву. Вари дена. И цхьа закономерность ю шуна да. Нагахь санна цхьана тага, цхьана корта баккха беза, я цӀий хьанал дина аьлла вист хили иза. Цо автоматически шениг ду шуна хьанал деш, хӀунда аьлча иза юкъа хьакхуш ву и стаг. ТӀаккха хӀинца и Басхан вуй, цо иштта дӀакхайкхина, и цӀий хьанал дина и стега аьлла. Шена хьанал дина бохург ду кхин цо иза юкъа дохуш. ТӀаккха и цуьнниг ма дай и, и шен цӀий лардеш волу стаг вуй, цунна хьанал деш сразу. Ибрахим, чохь вуй хьо? Кхузахь ву хаза. Вот электронную петицию надо составить. Пускай подписывают, электронно подпишешь. И чу вот еза Европарламент яла, Евро важалла, массо пачхьалкхе дӀадахьа деза кхуьш. Вот эти люди подстрекают на убийство, то, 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 олий. Скажем, Пхьармат, шен цӀа, шен цӀа Ша беш на крючке бу шун. Ша беш на крючке бу шун. Иштта просто конкретно, да, и санна долу хӀума дуй, цхьа призыв ши, уьш вицигахь хила еза. Хьажал, Ибрахим, и Пхьармат шен цӀе мусулман гуча яьккхина, уже открыто лелаш стаг ву иза, хӀинца и мила ву хаьаш, цуьнан цӀий хьанал дина бохуш хабар дуьйцуш волу стаг вац, хӀинца Пхьармат смело заявление чудала мегаш ду-кх ша волчу пачхьалкхехь и стагана дуй, хӀинца хӀара стаг со ве бохуш, со цӀий хьанал дина бохуш ву аьлла, цо и цхьа ах листок яздина заявление чуделлачул тӀаьхьа и стаг уже мел маьрша лелар ву, и гӀуллакх цунна уже считанный ду-кх. Уже, а вот цӀа ван йоцуш, аш ву, уже ты тайна мылш. Момент ю, со кхеташ вац, и саг вийча, дӀанислуш ду и, я дӀацӀанлуш ду и, я дӀадолуш ду и цу юкъера, самоуничтожение йой, цу юкъера и зударий хьийзабан магдар, короче, ша дӀадолуш ду цу юкъера. Я бер далдар ша дӀадолуш ду цу юкъера. Я шича ялера, всё, дуьтур ду цара и хӀума. ХӀа? Вийна, со а вийна, кхин верг вийна, 10 вийна, кху чуьра 20 вийна. ДӀадолуш ду и цу юкъе, ша тӀаккха дӀадер долуш ду и. Кхеташ ма вац со. Вай къамел дан, Дала хьабелла корта а бу, Дала хьабелла багахь мотт а бу, Дала хьабелла кхетам а бу. Суна-м ца гина кху чу Делах ца тешаш саг. Кху чу мел верг Делах тешаш ву-кх. Кху чу мел верг Дела реза хуьлу, Дала аьтту бойла, Дала Ӏалаш войла, Дала дукха вахавойла, Делера маршалла хуьлу бохуш вистхуьлуш ву-кх кху чу мел верг. Кхеран гӀамаршкара бедуинашехий, хӀу ю дӀо, кхечарехий, кхеран жан гӀамаршкара, короче, кхара хьаеана йолу, оцу идеологих ца тешара аьлла, со Делах ваьлла хила везаш ву-кх. Кхара ма атта дуьйцу яра. ХӀа, кхарна хӀун хаьа, Дала хӀун аьлла, Дала хӀун боху, кхарна мича кхаьрца связи ваьлла и. WhatsApp чохь, Telegram чохь, ца хаьа суна, телефон тоьхна цо, я хьуьлла Жабраил малик бохуш, цхьа хӀун аьлла, малик даийтина цо хӀа кхарна. ХӀа кхарна ма чӀогӀа дика хаьа ша дерг. Нах лай дӀа ма болу оцу Делаца, и юкъаметтиг дӀа ца уттуш. Дела оцу Далла дика муха хир вара теша, Деле герга муха гӀур вара теша, цхьа диканаш деш, цхьа кхиамаш беш, оцу хӀуманна ойланаш еш, шаьш леларехь, шайн дахарехь, оцу Далла тӀе боьду некъ лохуш лай дӀа ма болу нах. Къанлой, дикане сатуьйсуш. ХӀокхара охьаховший, бедуиний туьйра а дуьйций, цхьа бедуинаш а буьйций, цхьа жуьгтий а буьйций, я кхиберш а буьйций, Дала боху бохуш, охьаховшу хӀара нах. Шу Делах тешаш мукъане дуй шу, шаьш Делах тешаш дуй шу, Дала шен хьакхоьллина волу саг ве муха олу? Ахьа и ца вийча, и саг вала везахь, цунна са эца йиш йоцуш ву и хьо тешаш волу Дела. ГӀо нах, шу муха ду? тӀелаха тешар, кхетира-кх сан, и бойсхар, и чат дӀа а ца юуш араваьллачул тӀаьхьа. И АллахӀан лай вац иза Дала юьхьӀаьржа хӀоттош, иза гира-кх суна иза моментехь, шуна бакъдерг дийцалахь. И случайно нисделла эр ду вай, и случайность Дала нисъеш ю. И Дала нисдина ца хилча, иццул хаза и дӀанислойла а дацара, шуна бакъдерг дийцалахь. И цунна цо хьоькху мохь барий, и шийла мохь арадовлий, шажий бохуш, ша и мел Дала юьхьӀаьржа хӀоттийна, бакъволу Дала ша мел юьхьӀаьржа хӀоттийна цунна хууш хила хир ду аьлла хета суна хӀинца. И АллахӀан лай вац иза меттехь Дала юьхьӀаьржа хӀоттийна шуна. Панкисера султан боху жӀаьла хьоста деза массо а метта мешдахь хӀара жӀаьла шайн пачхьалкхе цхьана метта чу дитар долу мегар долу жӀаьла дац шуна, хӀара боьха жӀаьла ду шуна, хӀара Ӏарбойн жӀаьла ду шуна, хӀара нах байа боху вовше, нах хӀаллакбе боху. ХӀета шайн мнение царна кхин мнение йоцург вен ма гош ву шуна хӀокхо аьлла, жӀаьла некъаш хедайта деза боьха хьакхе. ХӀета. Оха Ниццера хӀара жӀаьла аратасийта деза, я таӀӀана чудоллийта деза. ХӀета, цигахь вийнарг нисвийна бохург ма дуй хӀокхо, не, учитель нисвийна ма боху хӀокхо, кхечо еш йолу призыв ший таӀ распространить беш, шо мегаш ду шуна боху, зелёный ву шо. Цундела хаза перевод еш дӀагайта деза. ХӀора хӀокхеран боьршаца Ӏуьргаш совцийта деза, орарш йоллуча, бага хьалагӀатто йиш йоцуш. Нах яц шу, басха хьо яц стаг, я хьо яц Панкисера султан, шу нах яц, шу нохчий этти яц. Нохчаш ца магадо кӀелонаш, ямартлонаш, ца магадо нохчаш, цӀа магийна дац. Иш онкъархӀиттан Аллахье иш угӀучий сийцолур яц царна, хӀинца хӀара Тесла лаьтта дӀайолаелла хӀара само. ХӀара массо а нахе дӀахозийча, хуийча йолу дуккха а ма ю хӀара. Цхьа пхьармат сацавар хин соцур долуш ду моьттуш хир бу уьш. Соцур ма дац хӀара. ХӀара дикка хаза дӀагенделла доьдуш ду хӀара само. Далла бу хастам. Далла бу хастам, хӀара иштта хаа а хууш, чу а веа, цо и дӀадеш, кхечу болу кӀенташна тӀехь и само яла кегирхой шуна. И цара и дӀа а лаьцна, и дӀалелош йолу Далла бу хастам. ХӀара екъа юьхьӀаьржо ма ю вайна тӀехь лелийнарг, хӀинццалц а лелийна, хӀинца тӀехь лелийнарг кхин и сов а яла гуш лаьтташ ду вайна тӀехӀоьттина долу хьал. Эхь ма ду вайна тӀехӀоьттинарг. Нахана хьагуш ма ду вай шадерш, и буьйху хӀума дӀагуш ма ю. И санна буьйхамаш езаш ма ю царна вайна юкъа хӀарар, къастамаш бахарар вай юкъа хийра даха. Далла бу хастам. Иш ӀункъархӀиттан, иш оцу Аллахе угӀарах сацур ма дац цара вай хӀинца. Кхин и сов долуш, сов дер ма ду хӀара само. Доббан иш йоккха топ санна, оцу беной топ санна, иш лелхалх соцур ма дац. Хьо чохь санна вовшах кхеташ, вовшах биста а хуьлуш вайнах мичахь бу, муьлхха чохь бу, кхин юй цхьа а чоьнаш, я ма яц цхьа а. Иштта хаза мерза вовшах а кхеташ, хаза вовшах диста а хуьлуш, шайн даггара а дуьйцуш, мичахь ду? Ле арахь карор дац хьо, чохь ма дара, арахь. Арахь дерш ю-кх ша ерш, ах Ӏарбой ю, ах туьркхой ю, хӀун ю цӀагӀа а, шаьш буьйцу мотт бу цӀагӀа а. Талха а телхина лаьтташ ма ду хӀара вай хьол. Дика ира а ву, ира а ву, Дела реза хуьлда массарна а. Дала эша ма йойла. Могуш-, маршо. Те хьалха олуш хилла бохуш, отец, иза чохь биллина мотт бохуш Ӏаш дуй шу олуш, хезна хьуна. Мевлиг юха ала. Ахь чохь биллина мотт боцуш Ӏаш дуй шу олуш хилла бац, Ӏаш могуш бара тхоьшна чохь биллина мотт боцуш Ӏаш дуй шу? Олура, олура, иштта олуш хезна. Могуш воцуш иштта ца богу дуй, стаг охьавиллина? Могуш, цхьа чохь хьол доьхна долчохь олуш хӀума ду. Отецо Ӏамбора, дуьйцу товш дац, чуьра бераш иштта хьала, хӀун деш ду, чохь биллина мотт боцуш Ӏаш дуй шу аьлла хоттучул тӀаьхьа, вукху чохь вацахь, хӀан, тахана биллина чохь мотт бац олуш иштта. Отец Ӏамбора. Вижа меттиг йоцуш, хьол доцучаьрга иштта цхьа олура иштта цхьа диллина лелош олуш хӀума дацара, дала иштта. Маттана ша цхьа говза а болуш, цхьа бист болуш баккхийчу нахашна. Цхьа эл долу хӀума цхьа хаза даьлча, нис даьлча, цхьа хьало тӀе дӀаолуш, дӀаолуш. Даьлла хӀума ду. Лулахь. Мискал, мискал совдаьлла, дахар тӀехь хьалдаьлла долу хӀума бахьаш. Лоруш хӀума а дацара, и гуш хӀума а дацара, ша верг мерза шайн кеппехь Ӏаш вара, шайн кеппара. Ӏедал болх беш берш билггал хуьлура. Ӏедал мотт бетташ бехаш берш билггал хуьлура. И шаьш мотт бетташ дӀадоьхча ден лелаш волчо ша и мотт дӀатохале хаам бой, тӀаккха дӀатухуш берш хуьлура. Эр хуьлура, иш вай юкъа боцуш-м хила дац и цкъа а цкъа. ХӀара таӀа-таьӀа къайлаха. ХӀара санна, хӀара санна таӀа-таьӀа хилла долуш долу, хӀара кийра а даьлла, вай гуттар а ша хьайниг санна долуш, иштта кийра а даьлла, иштта лелош долу хӀума ца хилла вай цкъа а. ХӀара ду уггаре кхерам болу хӀума. ХӀара ислам боху, хӀара дин. Делан къинхетам бу вай Дала нохчий кхоьллина. Вай нохчий хӀума миччахьа дӀа а хӀоьттина, дийца йиш йолуш ду вай, цхьанна эхь ца хеташ. Ва ма бу, ва ма бу. Боккха къинхетам бу вай, ма дара вайн, вай лулахь болчарна а вайгара долуш доккха хӀума ма ду вай, вай гӀиллакхашкара. Вай гӀиллакхаш бахьана долуш, вай лулахь болчу милла а хилийла, хьан лулахь волчу стага мел доккха дозалла ду хьо, хьо иштта дика лелаш дича, хьо иштта гӀиллакхах гайча. Хьажа ма дика ду хӀара сан лулахь волу стаг, иштта гӀиллакх долуш, иштта дика волу накъост волчохь накъост хуьлуш, гӀо оьшучохь гӀо хуьлуш, дан ма ду. Ву аьлча чекхдолун ма дац хӀара, къахьега деза. Къахьега деза пхьор кӀу ду, Ӏай тӀехь, Ӏай доьзал тӀехь. Нийсо лелий къахьега деза. Нехан хьалхахь эхь долу хӀума ма далийла сох. Нах цхьа цӀе йоккху хӀума ма далийла сох. Со бахьанахь со мел болчу нахана кхочур ма ду, эхь хир ду суна сайн нехан хьалхахь бохуш, иштта. Оцу тӀехь болх бан беза. Оцу тӀехь болх бан беза, оцу тӀехь болх бан хьекъал, хьекъал кхачам беш, хьекъал самон тӀе хьаоьцуш, готтур сов доккхуш, хьекъал доьшуш, массо а агӀор, оцу дуьнен тӀехь доьшуш долу хӀума дешар деша деза. Массо а хӀуманна кхоллам, массо а хӀума вовшашца ийна ду. Дитт хилийла и, зезаг хилийла и, хи хилийла и, массо а хӀума вовшашца ийна ду. Мотт хилийла и буьйцуш болу. Доккха хӀума. Ӏама деза, деша деза. Ца деш дерг иштта гӀуллакх дуьхьал ваьлча, бисмилла ара довлий шоккхачуьра бохуш, и котамаш санна, кенташ. Шаьш лелош долу хӀума хӀун ду ца хууш. Цхьа цхьа суьйлечуьнций охьахиъна, цо и дийцинехьара цхьа толам а, цхьа ша адам ду ала, цхьа хӀума гойтур дара цо, цхьа ша санначарна хьалха. Нохчечунна хьалха. Нохчийн гӀиллакхаш дохадеш. Цхьа дин дер дац. Цхьа дин дац хӀокху дуьненахь. Нохчийн гӀиллакх дохадеш, шайн дин хьалха даккха. И ду аьлла, чу вогӀуш верг ву. Кентаг. Иза Ӏарбаш иштта, и Аллах, и религия къаьхьа бохуш, и шайн традицеш хӀумаш наха леладайта, хӀума лелош хилча, тӀаккха нах оццул и хӀума дош нах пайда боцу хӀумаш дукха ду церан, тӀаккха дӀадоьдуш ду, и вай а мегаш ма дара иштта. Дела цхьа иштта язда а дина, Дела цхьаъ ву аьлла, и традиционный хӀумаш тӀе а яздина, выпускать а мегар, дин кхолла а мегар долуш хӀума ду вай а. Язда а йина лаьтташ Конституци ю-кх вай 92-й годехь яздина долу хӀума дезачунна. Хьалха дилла. Оцу тӀехь и бехкаш юкъабалийна болчу, и нах охьа а хиъна шен де даьлча. Шен де даьлча дуьсур буй цкъа хаьа уьш. Цаьргара барт хатта безаш бу, охьа а ховш бина. Хьакхарчий шаьш ма яра йолу. Ца хаьа, шайна хаа ца хууш и цара динехь, сайна хаа хууш и динехь. Доккха зулам ду цара динарг. Шен доьзал кхабадан вай. Хьо дийне кхаччалц дазийна ца хилчий а, вай чохь кхаба дезаш долу, чохь Ӏамадан дезаш долу хӀума хьадахьаш, хьадохуш ду-кх вай хьо дийне кхаччалц. И дацахьара вай тахана шеко хир яцара вай ислам тӀехь, шек дер дацара вай ислам тӀехь. Вайгахь доцу хӀума ма ду хӀокху тӀехь долу, леладеш долу хӀума а, кхара леладе бохуш долу хӀума а аьлла вай шек дер дацара. ХӀара цхьа шо, 10 шо, 100 шо ма дац, хӀара оьмарахь ма ду вай иштта хьадалош. Товш доцу хӀума нахе болуш, къаьстача, дӀабахана-кх уьш, вайх баьлла нах бу бохуш. Вайх къаста а къасти, нахе, нах аьлла, нахе а болий, нехан нах хуьлуш. ХӀара кхобуш берш, биса а буьсуш. ХӀинцачул тӀаьхьа кхобур ду, хӀинцачул тӀаьхьа дуьсур ду. Содержание, подходящее для любого времени и места, и морально ясно. Идея создания сборника из числа чеченского народа. Маршалла ду, бахтаьрга, хӀун деш ду шу? Лойла Степан, дика Ӏаш ду, Делан къинхетамца. ХӀун ду, могуш дуй вай, я? Нал бу хаттам. Пока живой, и этим очень доволен. Идея создания сборника «Нормы чеченского общества». В результате из 6236 аятов удалось выбрать всего лишь Муха ецун хьал. Вежарий, цхьа а вист хуьлуш ма вац шу, ша оккхал цхьа 50-60 стаг ву кху чохь, цхьа а вист хуьлуш вац. Вай спикер стенга боху? Ламаз Ӏамал еш бу. А, хийтар. Маршалла, Степан. Степан, аса тӀом болабелча, элира, и гӀазкхашийн последний тӀом бу аьлла, элира аса. Да, бу, то йоккха район хьаяьккхина цара. И направление именно Курск, и ша гӀала яц областной центр. Цо аьлла, тӀебоьлхуш бу. Это свежие данные буквально. Курск дӀайилла йиш йолуш яц. ДӀайилла езар ю моьтту суна, всё-таки это исконно украинская земля. Придётся отдавать. Там, маршалла, Степан, успех шу ю на Курском фронте? Ю дера, Ибрахим, конкретно причём. ХӀокхара-м шиъ вертолёт чу ма даийтина. Цхьаъ бакъдерг дийцича раненый дӀадона, знаешь, чем? Ой, квадрокоптер сейчас. Они приспособление к нему сделали, и игла моя, смотри, ракета яц реактивный, кемаш чу дохкийча. Они умудрились подвешивать, и просто вот этими Баба Яга бохуш, а йоккха гуьйна, не вот эти маленькие, которые маленькие гранаты скидывают, а йоккха, там человека он может поднимать на какую-то высоту. Вот ими, короче, цхьаъ чу даийтина цара вертолёт, но это было неделю, по-моему, назад. А шолгӀаниг с трудом ноги унёс. Ну, тоже был раненый. Цхьа сахьт хьалха. Конкретно цхьа йоккха село хьаяьккхина цара и районный центр. Уже цунна тӀекхочуш бу-кх уьш. Степан, хӀара шадерг взаимосвязанный ду-кх. ГӀазкхаша баттаьчара миллиардаш ди окхана пропагандана, Басхан санна мудозвоннан до, Понтийский султан санна мудозвоннан миллиардами ахча ма ду окхана духкуш. И сецча хӀокхара дин дӀакхайкхош, хьажавалларца ара нах бай бохуш, кхара призыв шо ца йо. Да. ХӀуй, YouTube чохь цхьа накъост ву вистхуьлуш. Хьарматтина луьйш вуй, хӀун динарг, мин динарг. Цунна гина ву ца хаьа суна. Цхьа вай нохчийн куьйгаллин, цхьа можжина нисвелла стаг. Султан вай ваша, чӀогӀа собар хилли, церан ша бусалба хилли терра. Короче, сатуьйхира бохуш, да, форматна. Ну, цхьа сийна кӀур бу-кх буьйцуш. Цуьнан цӀеранаш, типа, от него отказались, цӀий хьанал дина шаьш бохуш, цхьа хӀуманаш буьйцуш ву. И мила ву, шуна-м вовзар вара, суна уьш бовзар ца бовзий нах. Нах аьлча, нах болчуьнгара дӀабевлла нах бара уьш, нах аьлча, и вопа сарил. Шайга бакъдерг дӀааьлча, хьо вен гӀерта, хьан корта баккха гӀерта, валлахӀи, дац суна. Они что, хотят запугать? Ибрахим, ас цхьа ролик скинуть йира хьуна, хьо мила ю, цхьа модный певица яц Америкера. Саудовский Аравия, Меккехь ду я кенгахь ду, ца суна. Практически полуголые они там концерт давали. Цхьа имам, который организатором был этого концерта, представь, уже нахала даьлла дела, и чувоьллина баха иза. Я тебе вот недавно скинул. Дженнифер, Дженнифер. Да, да, да. Представь, доккха дац, оццул лакхера святыня юй, хьалха цхьа керстаге, цхьа жуьгтичунна ког боккхуьйтуш ма бацара цига. Ни туристы, никто, кроме муслимов. А хӀинца берзан цӀена девлла и проституткаш. ХӀинца дӀакхоьссича цхьа 10 миллион долларов делла хир ду цунна. Дела ма нах яц уьш. Степан, гуриш ма бу уьш, гуриш бу цига хьабохуш. А там и мальчики были на подтанцовке, безволосые, без бороды. Да. ХӀара дӀадоьдуш ду. Иштта шаьш гучубовлуш бу-кх. Кувейт, Эмираты. Это территория проституции и ЛГБТ. ХӀинца Саудовский Аравии можно смело туда приписать. И столица ЛГБТ. Ахь ца лаа, уй, курс дӀаелийта йош дац. ХӀун бара ахь ца луш? Степан, шун лаахь ца лаахь, курс дӀалур йош яц бара сан. Ну, можем поменяться. Вертайте взад, бен, туней ден, Крым, Донецк, Луганск, часть Херсона, часть Запорожья, хьамина. Дальше на Москву не пойдём. А не вернёте, пойдём на Москву. И Казань возьмём. Так, для потехи ради. Тон, тана о, тор связи вел. Типа заодно было? Да, да, так, на закуску. Тон, тана о, тор, Ибрахим, связи вел. Свет, Телеграм чу. Хочу свет, ишт, ишт. Короче, Украины муха шарвар хьаволчик. А тенга во ба. ЦӀа уша ба. Му цӀа. Оцана Германия вара, Австрия вара, цӀа, цига вацар. ЦӀа веанчана паспорт даккха, цӀа веан еша ба. Ас ба, валлахӀи, ханнам карийна, хьуна цӀа веан паспорт даккха. Наоборот, паспорт луш ма дац цӀа вообще за границу, цхьана дена. Шей агенташ боцча. ДӀавала ба, тем более Украине хьо муха. Я даже не представляю, стенгахь хила еза кхузахь. Пропускной пункт, сийна тӀе аьлла, буьйцу тӀом болуш. Суна ца, кхузахь тӀом да цхьанна а, агӀор накъостал дац, хӀунда граница дӀакъевлина ю, буьйцу тӀом бу. Даже такой вопрос, бакъдерг дийцича, баранский, я считаю. Кхузара сурт гуш ма дай. Украинехь муха ду дахар? Ӏан мегаш дуй цига ван вийна, ваха, Ӏан мегаш меттигаш ю уьш? Дела ду-кх. Дела ду-кх. В принципе, Европехь кхечанхьа санна ду-кх кхузахь, ма-дарра дийцича. Хьо хьарса ца лелаш, хьайна цхьа болх, цхьа хӀума, фирма хьайиллина, цхьа хьайиллина, хьайн паргӀат болх беш, цхьанний хӀокхеран низам, кхидолу хӀума кхочуш ца йоьдуш, хьайн болх беш, хьо Ӏийча, хьоьца чӀогӀа доттагӀалла леладо кхара, оьшучу хенахь гӀона дикан бу. Цундела нормально. Лела хуучун меттиг ю кхара. Цхьаберш хьа а бохуй, дукха нах бой суна, эцче, кхо-диъ сом доккхий, ког дӀа а хоьций, ша уже цхьа, ну, вай чеченский, махмудовский синдром я, эццахь ах миллион карадеача, 100 тысяч карадеача, цхьа хьан цӀа йогӀуш постоянно копейка хилча, ша падишах ву моьттуш дуй, чуьра волуш верг ву, и сих шен тӀогам тӀе охьахаало, Ӏедало. Ты, наверное, что-то попутал. Цундела мы что доказали? Вай доказать дина, что он не имеет права, и иза Да? Тахана ма нах дика лахь вета дика. Дол деш вуй хьуна та новкъарло йина бара. Деш хьуна вахтал. Хьай? Ну, как ты себя поставишь? Нохчичун просто цӀена нохчи вуй, цунна Ӏа меттиг ю-кх. Боху дерг ву цо. Адамаш, дика адамаш ду кхузахь. Хьан фольклор юй, забарш, кхидолу хӀума, вай нохчех мел тера ду. Наг-нагахь со Викко нохчаш юкъахь Ӏаш ву моьтту, да, цхьана компанехь Ӏаш хуьлу, тхо кофе молуш. Хьан еш йолу забар, ас еш йолу забар, цхьа чӀогӀа тера ю-кх тхо. Дала коьрта тӀе таж тиллал, корона тиллал, цунна хьан детташ, Бухари, Муслим чуьра достоверный хьадис ду иза. Оцу тӀера дӀадетталуш долу нур, маьлхан нуьрел чӀогӀа хир долуш. Вайн да-нана цецдуьйлуш, вай оха шимма хӀун дина, оццул тхойшинна сий дан. Хьан кӀант ву, хьан йоӀ ву Къуръан Ӏамийнера. Ва, ма доккха хӀума. Да, и шен доьзалхочун Къуръан Ӏамадойту-кх вай, тахана доккха хӀума ду-кх и, лаа лаьа вайна, дика ма ду, деза ма ду иза. Вайшна тӀе корона тиллийта гӀерташ ма ду вай. А вайн лаьий вай дадина, мамина тӀе корона тиллийта. Вайн Ӏамо лаьаш вуй ца Ӏа, вайна хӀун хаьа? ТӀом болчу хенахь доьшуш хила долуш долу Аятал Курс хаьа вайна, кхераделлачу хенахь Ӏамийна долу Лакъад жаакум хаьа вайна, Фалакъ хаьа вайна, Нас хаьа вайна, Къул хӀу хаьа вайна. Кхин хаьий вайна цхьаннена? Вайна ца лаьа вай дадина, мамина тӀе корона тиллийта. Ваьшна тӀе тиллийта лаьа вайна. Церан санна сагатдеш кӀезиг хуьлу. Тахана 70, 75, 80 шо кхаьчна нах бу Къуръан Ӏамош. Баккхий нах. Мухьаммад пайхамар шен да-нана жоьжахатехь догуш ду аьлла, и хаьий те цунна? Булат, и ваш важно хӀумаш дацара шуна. Вай нохчашна къаьстина догӀуш ду и, дуй? Вайна даийтина хӀаллакьхуьлуш тера ду хӀара декъ, Булат. Вайна Ӏамаде аьлла. Ду, ду. Вайна деача тера ду хӀара уггар. Галдаьлларг вайна нисдала дезаш ма ду хӀара на перевоспитание. Дера и бакъ ду хьуна, вайна тӀехь чекхделлара цунна гӀуллакхаш. Дахко бер бу уьш и вайна тӀе кхачар. Вай дайша, хьо дуьнен тӀехь массо а маьӀнехь вай къомо хӀинца реклама тоьхна. Эцу хайп тӀехь. Нохчий, цхьаъ да, цхьаъ нохчий а хир бацара бусалба аьлла. Дукха наха иштта лелош хилар ду хӀара. ТӀом бечун цхьана шина съёмка тӀе Аллаху акбар аьлла, реклама хила, хаза гӀуллакх хила кхеран. Иштта и приманкаш кхоьш, и хӀуъа, и цхьа товш, цхьа хаза, цхьа дешнаш, цхьа хӀилланаш, цхьа хатта а хеттана, хитта а хиттана, и хӀуъа дина оцу тиллам чу и бер дахийта. Доккха хӀума ду кхунна цаьргахь долу. И бехоман шаьш ма яра йолу. Да, хӀунда ца аьлла, Мухьаммад пайхамаран да-нана, Мухьаммад пайхамар ша аьлла, жоьжахатехь ду уьш аьлла. Цуннаш жоьжахати чу хӀокхо дуьйцуш ду. Вайнаш бу иза, Булат. Хьан дешо делахь, вайнаш бу жоьжахатехь, хӀунда аьлча тахана бан нохчаша бусалба дин хуй ю ца хиъна, тахана суьлхьа доккхуш, зикар деш, берш устазе мел кхайкхинарш, Аллахо ялсаман хьожа кхетар дара аьлча аьлла, хета? Ткъа вайнаш ма буй ца жоьжахати буй. Бу, бусалбашка хаьттича бу. А хӀокху екаш йолчу оцу буьйхамашка хаьттича, хӀокху вай молланашка хаьттича хӀума бац. А молланаш дуьйцур ду хьуна. Массарелла хаза деш, басар деш. Буьйхамаш ма, буьйхамаш. Пайхамар да-нана жоьжахати бахана долу. Вайга вай да-нана ялсаман дигар ду моьттуш вац со, Булат. ХӀокху хӀуманна чухула баха аса, хӀокху идеологино вайга да-нана ялсаман дуьгуьйтур ду моьттуш вац. Дика подметить дира, маршо. И шапаӀат да ваьлла ма ву, и дуьне, эхарт цунна дуьхьа кхоьллина ду бохуш дуьйцуш, и хьан шапаӀат да ваьлла, шен да-нана кӀелхьара ца даккхаделла ву. Интересно ду-кх суна, цу къематдийнахь муьлхха хьалха ваккха волу те жоьжахати. ХӀа, цара хӀара Панкисера султан саннагий до, Ниццера молла санна, хӀара дӀайолла хӀумаш юьгур хир ю-кх цо шеца цхьаьна ялсамане. Кхин цу ялсамане гӀур йолуш мила ю, мел дӀаяьлла хӀума хила еза нохчи, и ялсамане хӀун ю хиъначул тӀаьхьа, цу ялсамане йогӀу лууш йолу нохчи полна дӀаяьлла шнир хила езаш ю-кх. Кхаа дешан тагах ши жоьжахати гӀур ву аьлла, Сахьихь Муслим дарий, имам Бухари дар, цу шиннах цхьана хьадис ду бохуш, шаьш дешанах хьадуш, и ма ца хьалдо цара цӀа. И ма ца дуьйцу цара. Вечный разврате йоьдуш ерг яц, и дӀаяьлла хӀума ца яьлла цунах хӀун эр ду? ХӀунда хьайнаш богуш гуш бу хьуна хьо, иштта разврат юкъахь чагӀар муьйлуш, дӀакхоьхьуш ву. Полный дӀаяьлла ублюдок хила езаш ю-кх, и ялсамане йогӀу лууш ерг, ца хьекъалехь ю. Нейтральный канал да. Цунах ницкъ бина хир бу хьуна цу жӀаьлеша. И чат йоьдучохь а вари, боьха мел долу, хьашт товш мел доцу хӀумаш дазош бу, ду шайга бохуш. Цара бен язйир ма дац, товш мел доцу хӀума. Товш мел доцу хӀума шаьш охьайиттича, дӀайиттичхьана шайн. Оцу тӀаьхьа хилча кхин хӀун дазйир ду цаьргахь, кхин хӀун адамалла хир ду цаьргахь. Пайхамарш хӀун дан буьйцуш бу вай, пайхамарш, асхьабаш дийцинарг хӀокху чохь дуьйцуш хезаш ду-кх вайн. ЧӀогӀа хаза мотт болуш нах хилла уьш. Кхана хӀун дийца хӀума ца мега цара дийцинарш, ца хеза шуна? Кхечу кепара ма ала, кад ма де, хаза ма де, ма-дарра дан ала бохуш. И буя мел еш, буьйлабелла нах, святой нах бен лелаш бац хӀара акхарой. Булат, бехк ма белахь. Хьайн лахьа жоп лур-кх, Булат, мел хан хьо эр дарий? Истовал хазам ха хоьттуш вуй аса ха? А вором, Булат, цхьамма хатта валлара со иштта. Хьан возрастехь примерно хила мегаш вара. Вуьйцийла дац, вуьйцийла дац, суна сайн ха ала эхь хета. Охьа чу солла, сан кӀентий хеннара бешах ла а дугӀуш, цаьргара хьекъал хьаоьцуш хилча, сайн ха муха эр ду шу хьалха? Ха ма йийцалахь. Цхьа по голосу, в любом случае, жима ма вац, йо, масала, воккха. Иштта цхьа возраст цунна хеттара ас цхьа, иштта хьан хеннара хила магара аьлла, иза саг къамел дина. Цунна примерно цу хенахь за 60 хан йолуш цхьа стаг ву иштта дина хан. Ну, къамел ду иза. Дика хьалха ду иза, 15 йолчу хьалха. Цо шайн дайша олуш шена дагадогӀу аьлла, дуй биъна дагадогӀу цунна цхьана тезетахь дуьйцуш. Ши молла вийнарг ялсамане гӀур ву олуш хезна ма ву со аьлла, дуй биъна цо тезетахь лаьтташ нах бохуш. Хьуна хезий-те аьлла, цунна хеттара ас. И Ӏарбой молланаш хила хир бу хьуна цара дуьйцурш. Вай молла боху, вай молла бохуш дерш, ша берш и цхьа лор санна лоруш нах хилла. Лорашкахь долу Ӏуьнар пхьаралла долуш болу нах хилла. ТӀаьхьа и ислам вайн кача тешчахьана, цаьргара и цхьацца цаьрий лорехь догӀуш долу хӀума хьаоьцуш, иштта и Ӏарбой молланаш хилла. Иштта дирзинчуьнга ду аьлла тера хета суна, хӀунда аьлча шираллахь молла боху дош ойла йича, вай массо а иштта доктор ву, лечить деш хӀума лечить деш бу, адам лечить деш болу нах молланаш хилла. ТӀаьхьа галдаьккхина. Ицца видео яра чукхоьссина. Антитеррор боьха хӀума ма бац цара. Царна мозг берш бу. Аллахьан лаьтта хьункӀур корта а бетташ, оцу Ӏарбашна лай ца хилларг царна массо а бу боьха. Борз даӀиф ду хьуна хьадис, хьан далина. Ай, мазхӀабахь аьлча теша мегаш ма ду, цо аьлларг ца хезира шуна. ХӀумма ца хуучунца къовсавелча, ша эшо бах, хӀума хуучунца къовсавелча, эшийна вац ца бац цо ша, и муха хила, со ма ца кхетий. Ну, боьха хӀума ю бах и. Имам ШафиӀи дешнаш ду уьш, ду бохуш кхара дуьйцуш. ЧӀогӀа цхьа рузбанан хӀума ду бохуш цо аьлларг. ХӀумма ца хууш верг, ма биллахӀи, хӀумма ца хууш волчун ХӀумма ца хууш волчу, наоборот, и аьлча, муха дайн, суна хӀумма ца хаьа, цо цхьа бакъдерг хьааьлча, ас хӀунда къуьйсуш ду? Хьекъал долуш мотт къуьйсуш хир ду, кхин суна-м ца, кхин сен къуьйсур ду? Цхьалце къийса вуй, цунца къийса веш ма вацара, цо дуьйцург ду, хьан меттара хаттар ду, оцу хаттарна жоп делча церан къийсамаш. Уьш хьал ма дац цунах. Цу шен личный эмоцеш яц юьйцуш суна. Долу халкъана тӀехьакхалуш, шен долу халкъ доьхна кӀела а доьллина лаьтташ долу хӀума ду, кхетам бу. Хьан дешна вуй, ваций, дешна хилчи а, ца хилчи а, цо деллачу хаттарна жоп ло хьайна хаахь. Кхин ма дац. И шен хи кегин, кегин, кегин. Шен ала хӀума ца, шен йист юьхь дуьхьал шен хаттарш дича. Царна дала шен жоп ца хилча тоьхна. ДӀа-хьа хи кегин, дӀавахара кхин. ТӀаьхье велха а вилхина. ДӀа ойла йича, цара къуьйсуш дерг цхьа а динна хӀума ма дац, цара къуьйсуш дерш вай ду, вай адамаш ду цара къуьйсуш дерш. Вай дехьа доьллий, сехьа доьллий, шайгахь дуй, шайгахь даций бохуш, вай ду цара къуьйсуш дерш. Эхь ца хета нах ма бу уьш. Дин-м шайна ца хаьара царна шаьш лелош долу хӀума. И царна ца хуий, вайна хууш ма ду, вайна гуш долуш ма ду, хӀора деца цаьргахь мел йолу буьйхал, оцу чохь мел йолу буьйхал хойуш Ӏаш ма ду вай хӀокху чохь. Вай ма дац и хӀокху чу цхьа а хазахетта веана ца хӀокху ислам боху дин буьйха ду, товш дац, вайгахь товш дац, и вайгахь долу хӀумане хьаьжча, буьйха ду и бохуш. И ма ду вай хӀокху чохь гучудолуш долу хӀума. Буьйха хӀума ю, доказать дира цо. Цунах самукъа а долуш хӀокху чу а делла, цунах самукъа а долуш Ӏаш ма дац вай хӀокху чохь. Вайна тӀехӀоьттина вай хӀокху хьоле далийна долчу хӀуманна дог де, дарделла вара вай ган а ца гуш, вайга хаа а ца хоуьйтуш, цара вай иштта ледеш, кхаьбна долу кегийрхой-м хӀун дара хӀара тахана? Тхо, тхо. Оха ма дийцина и тхайн доьзале цхьа хан яллалц, и хӀун ду тхайн деша, цхьа а дуьйцург хӀун ду ца хаьа дела, оха ма дийцина и. Тахана сайн доьзале хӀара иштта ас шуьга хьалха ма дийццар дац, хилла дац шуна хӀара. Вари Ӏалаш лолуш дахко ваьлла шуна со хӀокху хӀуманна аьлла, цаьрга ала а суна а цхьа сайн хӀокху кийра, сайн дега тӀехь цхьа меттиг яла ма еза. Аса-м цхьа а шеко йоцуш ойла ца еш дӀахаийтира. Массо а сайн доьзале дӀахаийтина. Сайн вескет тӀехь а яздина, Ӏарбий цхьа а дош дохуш долу стаг сан дӀаволла, сан дакъий улле ма ваийта, сан уьйтӀа улле ма ваийта аьлла. Цхьа да. Шалешан да дӀакхосса мегар ду шуна. Суна и хьа а баьхкина, и Ӏарбо и гӀуртӀа а бийцина аш оцу тӀехь соца. Сан дакъий тӀехь аш и хӀума леладечул. Къуръан тӀера аяташ деш мел ма бу, Булат, 4:24, шортта аяташ ма ду уьш деш хьуна мел хӀара ма бу. Вечун тӀехь и доьшуш представить до я? И представить, хӀинца метта вовш вац со, и хӀинццалц и деша деза, заӀам, важа коьртехь охьавиллинчохь, эццахь, вукхахь деша деза бохуш. Уьш и законаш ма ду, уьш дешча хӀун мел бу бах аса, вен веза, хьалаца веза, око за око бохуш. Каш чохь барт хаьттича ца тоьаш, юха къематдийнахь, юха а барт а хотту вайга повторно. Со вообще тӀехкхуьлуш вац оцу системан. Цул доккха хӀума дац бах, каш чохь дерг. Каш чохь цул доккха хӀума дац бах, къематде. Къемател доккха хӀума ду бах, жоьжахати чохь вагар. Суна ца хаьа, короче, страх в страхе. Кхерам царна тӀетосуш хӀума ма ду. Тур доцучу хенахь иштта. Тур дуй хьуна, коьрта лаьцна тур дац, тахана тур дӀадаьккхина хьайга. ЦӀуккалчу хӀума а тоьхна хӀинца. И туьйранаш дац страшно. Цаьрца царна кхерам бу хьуна, страх бу даг чохь кхерам бу латтош. И цхьа даджал вогӀур вай, юха Аджуджа ва Маджуджа богӀур бай, Короче, суна ца, и мел дукха хан бу, хьан ца бохуш, и нах, иштта вала везаш ву со, и хӀумаш дац, ладугӀуш, кхера а кхоьруш, Ӏан везаш ву со, мича кхочур ву ца хууш. И Аджуж-Маджуж бохуш буй, и лам юкъахь дӀакъайлабаьхкина, они никак не могут пробиться, короче. И кхин боху ца луш, лаьтташ берш, уьш буй уьш? Банда, хьан дашо дала, и Аджуж-Маджуж ца ешар, хӀокху Россия Ӏаш волуш. Постоянно страх боху ду, постоянно кийча Ӏан везаш вара со, цхьа Аджуж а ца веа суна и 20-30 лет. И маца вогӀур ву шу, араваьлча девнаш ши, леташ ши, цхьа а цкъа Аджуж-Маджуж ца гиъ вайн. И маца мирный дош ван безаш бу, и массо а нормальный дош. ХӀинца ца веана, маца вогӀур ву те и нах? Уьш хӀунда хьахийра хаьий? Ас хьалха эфирехь хоьттуш вара со. Хьажа, хӀинца 21 веке, ша йолу технологи, ша долу хӀума ду. Видят, аж ядро Земли видно на некоторых научных приборах. Неужели нельзя цхьанна, ну, проверить, стенгахь бу уьш? Или они невидимки? Йо, очередной сказка шу-кх уьш. Уьш царна дӀалойчун Ӏаш хуьлуш цхьа доккха инзаре эскар ду ма боху и ахарой. Неужели их никто до сих пор, эти археологи, кхиберш не наткнулись на эту? И скала стенгахь бу, и цхьа хӀун яхийна цаьрга боху беш ю хьалбуц. Заманаш. Суна-м ца чӀогӀа сказка муьй бохург дича соьга. Может, меня за это муслимы камнями забьют. А окто чиг ма гӀерта олу цига. Дала дика ваха. Ан Бандера, Дела, вай нохчашна цхьа Аджуж а ца оьшу, Маджуж а, цхьа Дажал ца оьшу. Вай нохчо атта тӀом беш, мила виъчий тӀом бийр болуш ма бу. И Сирехь болчарна хӀинца бойуш болу бусулба нах бу. Царна Аджуж-Маджуж дагахь буй те, Дела, хӀокхул кхин доккха хӀума хир дуй те, догӀур долуш бохуш. Къаьхьа де ду цига вай бойуш болу нах. Царна хӀун Аджуж-Маджуж еза те, со ма ца кхета. Борз, ас цхьа хӀума эр ду хьуна, знаешь, что я заметил? Ну, вот по Киеву, допустим, Ӏарбоша, царна дӀахьоьжуш, эскераш, уьш санна боьха лелаш, шайн цхьа а ламаз, цхьа а хӀума дац, шайн плотно тӀе а бохуш, хӀара украинцаш хӀоьхкуш олуш шу хаза дацахь, шайн плотно дӀакхоьхьуш бу-кх уьш. Вайна кхечарна цхьа хӀуманаш хьа а бохуй, и чалма, и йовкъ тӀе а духий, зударий коч тӀе а юхий, умный бат йой, шайн маттахь цхьа пал юьйцуш. Эшнах теша веза, обязаловка. Хатта а мегар дац, ахь аьлларг хӀун дарий, я аса хӀинца буьйцуш берш имамаш боху, эццигахь хьаоьхуш болу и мисалаш бац. Вай цӀа ма бохура, уьш первый тӀом чекхболуш шайна Ӏабаьхкина, начали распространять шайн ваххабизм, хӀун яра, а кхин буддизм, короче. Шайна ца леладо цара. Аса цул хьалха элира, маршо исталара эшнах лаьцна. Саудовский Аравия, представь, святыня ислама. Цигахь Дженнифер Лопес, чо ца баьлла мальчикаш, берзан цӀена а болу полуголые танцуют. Но тӀехьа доккха экран ду в виде куба, Каабы. Цунна хьалха, ну, и сцена шарх иштта кечйина цара. Эцу чохь ю хьуна, YouTube чохь ю хьуна. Десятки миллионов долларов заплатили, концерт еш, шайн дӀакхоьхьуш бу уьш. А нам навязывают, потому что есть среди нас очень много пока ещё баранов, хьо чохь ма-аллара, бунчуьра ара ца бовлуш. Ӏаш берш бу. Ца лууш, цхьа Дала къинхетам бина, кху чуьра ара иккхинарг, цуьнан корта баккха а беза боху. Ай, Ӏад витийша со, агностик вара со аьлча, корта баккха беза. Атеист вац со аьлча, ца теша. Иштта тамашийна ю кхара положение. Аджуж ва Маджуж, и хӀумаш, важа, хьо вуьйр волуш хилча, тарвиъча, церан хӀун аьлла кхоьрур ву, обычный смерть тара йолуш, дуьхьал лата а леташ хьайн валар мегаш хилча, церан кхера хӀунда кхоьруш ву, ма ца кхета. ХӀара гӀаш дуьхьал леташ, белла а вай нохчий. Иза, и баьхча, страхехь хӀунда лаьцна? Хьан виънарг дӀа встретить вина, тӀом бийр бу, постоянно кхера, Аджуж вогӀур ву, Даджал вогӀур ву, важа вогӀур ву, Мехди вогӀур ву боху. И Мехди ву дама вацӀаг. Валлахь, цӀа бан дийр вац. Хьакхаьчча ца волуш. Ох, Дела, кхоьру нах, хӀинца хьой-сой ца кхерах, муха олий, Семи смертям не бывать, одной не миновать. По-любому, ша верг массавелла лийр ма вай. Жим верг ле, жим хенахь воккханиг хуьлу, дӀаволуш, хене вахча. А кхоьруш берш муьлш бу? Эцу дийнахь, буса царна тӀе. ХӀинца-м цара вообще страх закладывают с детства, и медресеш, и школы хафизов, уьш хьайиллина, плотно вливают в них вот этот страх, ужас, эхь де, короче. Им уже не объяснишь, вай цӀахь уже цхьа ши поколение. Уже нах ма бай хьалкхиъна, которым уже по 30 и за 30, а есть, которые подростки, там, 15, 20 лет, 12 лет. У них в голове совсем другое уже. Хьай сай коьрта чохь дерг дац церан. Они свято верят в это. ХӀинца вайшимма къамел дина, вайша цӀахь цхьана гича дуй, эс Ӏарбоша санна, и обезьянаш дацара кху чохь дийцина долу. Мухьаммад хьалавогӀучу хенахь, энкал тӀехь обезьянаш, тӀулгаш детташ, вукху обезьянан гобина. Иштта тӀулгаш деттар дара вайн. Никто не разбирался бы и не захотел бы диспута. Иштта хӀума ду, ну, короче, делают из нас одичалых, кхетий хьо. Со ву эцу хӀума тӀехь хьалкхий, зимоша дуьйна да. Эцу тӀехь хьалкхий ву со, кхера веза боху постоянно. ХӀокху гӀазкхаша леташ бу каждый день, бойуш бу нохчий, леташ бу, къарлуш бац, но цхьа постоянно кхера везаш бу цхьана хӀуманехь. Да, чуть что, Делах ца кхоьру олу, да. На самом деле, всё по-другому должно было быть, а? Здесь мы остановим персов! Здесь мы будем биться! И здесь они все полягут! За честь и славу предков! Запомните этот день, воины! Как будут его помнить во все времена! Спартанцы! Сложите свои копья и мечи! Не для того я растил тебя, чтобы ты жил в страхе. Вырви его из сердца. После того, как ты окрестишь меня, попаду ли я на небеса? Каждый порядочный христианин туда попадет. Ты веришь? А мои предки? О чем ты? Увижу ли я их на небесах, если приму крещение? Увижу отца? Твой отец не был крещен. Но я увижу его на небесах, да? Он не был христианином. Он был хорошим человеком. Человеком, которому хватило смелости умереть за свой народ. Он был язычник. Язычник, а язычники не попадут на небеса. Это невозможно. А Сетце, сын Буда. Хилла, сын Рейдера. Майка, дочь Така. Всем отцам, сыновьям. дочерям и отважным людям, что умерли за свой народ, найдётся ли им место в раю? Но ты можешь молиться за их души. Да или нет? Нет. Да или нет? Нет. Конечно, нет. Зачем тогда мне принимать такую религию? Взять его. Надеялся, что смогу сломить его и всё же крестить. Наши отцы, может, и не были богами, но они всё же наши отцы. Да! И лучше я буду в аду с моими друзьями, чем на небесах с врагами. Да! Радвот. За мной. Отправляемся в Дристат. ОхьатовкӀа боху вайга. Вай дайша хӀума яц боху, охьатовкӀа, къурд ала боху, олаллитар бу шаьш боху, реза воцчуьнга кхорта кхоьссина дӀайоуьйту, нанал йина шаьш боху. Тхо-м кхайкхина шуна, нохчий. Кхечу нахахь чӀогӀа ларам болуш, цӀагара хаза гӀиллакх Ӏамадеш кхуьуш къом дуй, цкъа хьалха баккхийнаш дӀабохур бу вай. Жиманаш вай ког ирйиччхьана дуьйна кара-берза бийр бара вай бохург санна ду вайна тӀехӀоьттина долу хӀума. Кхерам тосур бу. Оцу кхерам бала беш мел долу хӀума а дуьйцур ду. Жоьжахатех мел долу, мел болу кӀура цӀе дуьйцур, цӀе юьйцур ю. Иштта хьадалош ду-кх вай. Ког ирвеччхьана. Жоьжахати хир ю, цӀерехь вогӀур. По чеченским преданиям, хан выдвинул вайнахам жёсткий ультиматум. Потребовал ежегодно платить дань и присылать в его гарем по пять самых красивых девушек. Чеченцы ответили завоевателю лаконично, коротко: «Всё хану будет, но только когда нас не будет». Ша дерг хир ду-кх, Кханбулат, цкъа вай кхачадечарна хьара. Шайн хула хьовса безаш. Со цхьаъ дӀаваьлча, кхин кхоъ ву кхарна, соьх мостагӀий дийр долуш тӀекхуьуш. Иштта шайна-шайна мостагӀий бу-кх уьш беш нохчашах. Вайна юкъахь и талхам вайна юкъахь хӀинца бацахьара хала дацара хӀара. Вайна юкъахь ма бу хӀорш. ЦӀийхьанал дина бохуш, эхь ца хета, ала, нехан кӀант ву и. Цхьанний цӀий Ӏанийна а вац, цхьанний чов йина а вац, цхьанний дена. Хьан дуьйцуш долу хӀума хаза бакълоруш, хьан ладугӀуш, шорта гулбелла хаза нах бу цуьнга. Хаза цунна реза а хилла цо бечу болхана. Цунца нисса дӀа а хӀиттина, хӀара ву аьлла къасто везаш воцуш и юкъахь. Ший таг, ший таг, ший адам цӀий хьанал дина бохуш, и эхь ца хетар, и хӀун ойла еш, и хӀун ойла мичара яра, коьртахь цхьа хьекъал, цхьа чиммал и хье ца хилча, бохка а баьллача, бахка а баьллача оцу Ӏарбашна. Тен, ша ма-ярра йолу валар-кх. ХӀинца чу гӀур вара-кх со цунна уллехь валахьара, хӀинца чу а вахана. Хьадийцал хьайн коьрта чохь долу хӀума аьлла. Нохчашна шайн тезетах хӀун еш ю хаьий те, уже бусалба нах бу шуна шу тезет дӀаяккха еза бохуш, хӀума яа аьлча тезет бу, курсе бу а буй те нохчий? Ас кху чохь жимма пропустить дина. Вопрос от Юсуф. Кху чохь собар делахь. И цхьа кортош догӀар дуй, бойар буй, хӀара дийр дуй бохуш, цхьа призыв ша маьрца кху чохь еш. Басханов ву. Басханов, цуьнан болх ма буй иза, шен болх бан хьаваийтина. Вай кху чохь еш ма яц, юй, цхьа призыв ши. Вай лартӀахь хӀума дац боху, хьаъ дийча лартӀахь хӀума дац и. Вон хӀума ду боху нохчий. Призыв шеш. Нагахь санна кху чохь ас пропустить дина, до лички чу иштта язйинера шен. И коьртош догӀий, догӀар дуй, бойур буй, и наоборот, ма байа бохуш лаьтташ ма дуй кху чохь, и ма дийцира кху чохь, нагахь санна и дийцинехь цхьаммо. Хала а новкъа а ца хеташ. Шайн цхьа личку дийци, шайн цхьа и санна долу хӀуманаш дуй, цхьа призываш еш, и цхьа, церан, как бы, оцу террористаша дуьйцуш долу хӀуманаш дац, цхьа, иза цхьа обобщать ца деш, массарна а тӀе дац. Кхузахь цхьа дрязга ши, цхьа междоусобица яцара йоьлхуш. ХӀокхуза Русский Федерацин хьабахкийтина болу полностью шпигунаш бу, массо а метте понапичкать а бина. ХӀара цхьа разборкаш ма яц кхузахь йоьлхуш. 1500 маьждиг хьа а диллина лаьтташ, цу чу тоьхна йолу финансирование, о дуьнен чохь церан мел лелош дерг, хӀара цхьа личный цхьа разборкашна тӀе ца дахкар дехар дара хӀара, оцу гӀаскхишна шен хазахетийтархьама доккхуш дацахь. Баркалла иштта кхетар. Нийса боху, Ибрахим, нийса. Вай дайша ца магадина боху, нехан сий тӀе хи дан, нехан синош тӀе хи дан, нехан цӀий, цхьа кхетам кхечу кепара бара аьлла, хьан санна, шен санна кхетам бацара аьлла, нохчаша нах бай ца магийна, ша санна Делах тешаш воцуш верг вен а ца магийна, нохчаша шайн доьзалш Дала хӀорш байа боху бохуш, и хӀумаш шайн доьзалшна коьрта чу ца диттина боху. Нохчаша маьрша вита аьлла, милла шен маьршо санна, нехан а маьршо, сий, пусар хам бина боху вай нохчаша. Нехан маьршо тӀе ца кхийдина боху. Цунна кхетам муха балахь маьрша витина. Кхечу къоман традицеш, культура дӀаяьлла хӀума юа ца баьхна, жахӀили юа ца баьхна. Ибрахим, ас аьлла хир ду хьуна и, ас аьлла и ду, собар бохуш, хӀокху маршо санна байракх тоьхна оцунна запись ву, еш ву и ас. И вай нахский история аьлла чу юьллуш, ас и цунна хазийта аьлла, чухула дӀахазийта аьлла ас. Вайнах и цӀий хьанал дина ша бохуш, кхайкхамаш беш болу и нах бу и вай, оцу Францехь корта баьккхинарш санна, и ямарт лелош болу. Бахе хьажа, шайн дуьхьахь бахе хьажа цхьанна корта аьлла. И хила хир ду и. Вайга лички чу призываш ма еба аьлла хьара аьлла, цу чохь суна билггал ца хаьа, цу чохь хьан хӀун аьлла. Просто дехар ду и цхьа провокацеш ца еш. Хьоьга бохург дац и, Булат, вообще любой чунна кху чохь провокацеш ца лелош, кху чохь болу нах, хаза маьрша вистхуьлуш бара. Кху чу дӀо антитеррор валахь, кхин валахь, ша болу и молланаш, и гуш бац шуна, ша ваг задействовать йина. И просто так от себя дуьйцуш цхьа нах, Басхан мила ву вообще, я Панкиси мила ву, ша цхьа стаг ма вац иза, это сеть международного исламского терроризма, сеть ю иза, кхетий шу? Международный исламский терроризм во всём мире сеть ю иза, иштта распространённый. ГӀаскхиш полностью подсобить деш, полностью контролировать еш. Кто-то там ша лело хӀун ду хууш бу, кто-то там полезный идиот ву, кто-то там быдло ю, иштта разный цу юкъе. И ша йолу йоккха сеть создать йина Ӏаш бу уьш, дац? ТӀаккха призывать беш, кхузахь будулакаш, и нохчийн къоман зенехь мел долу хӀуманаш леладойтуш, нохчийн къоман полностью имидж, авторитет шен ден докъана тӀе дӀагӀур йолуш, иштта болх бу цара хьабеш, дац? Во всём мире иштта Ӏаш бу уьш. ТӀаккха и санна долу хӀума цхьа на разборки ма даккхахьара бохург ду сан иза. Ас хьайниг боккхар буй, ас цайниг боккхар буй, и боккхуш берш буй, хӀинца цхьа корта баккха, я ас хьуна дӀатохар яра, я хьатохар яра, цхьа. Кхуза чохь ца дийцича, лички чу связи а ваьлла, дийца ма ло, дийца а ца дуьйцуш, да а ло иза, дац? ХӀинца цхьа как будто бы и кхунах хӀун хуьлу, ас просто цхьа вообще далёкий ваг вац, суна объяснить до шуна. ХӀокхара еш йолу призываш, кхузара ша ерг мониторить еш шу, ша ерг спецслужба полностью цӀогун тӀе Ӏаш ю оцу нахана. Ну, цигахь хӀун хуьлу, церан русский адвокаташ бу. Цара нагонять бо и нах. ХӀинца и цара еш йолу угроза чуй ас, церан кортош даха деза, юха кху чу хьан чу а йогӀий, цхьана провокаторо олу, оха шунаш догӀур ду олий. ТӀаккха и русский церан и ша йолу агентура, и хӀун ю иза, и юристаш буй церан, и адвокатура. Цара полностью дӀагойту юха шайн коллегашна кхузахь. Гой шуна, это обезьяны, у них принято, эти им головы отрубают, а эти обезьяны им отрубают. Вот с этими обезьянами мы хотим ужиться и вас, Европу, спасаем от них, олий. Хетий шу? Цхьа детский мышление тӀе жимма иштта хьала а девлла ойла йича, цунах кхетар вара, милла а дац. Кхузахь и факъар лелош долу хӀуманаш дуй. ТӀаккха цунах хӀун хуьлу, и, как будто бы и гӀаьскхаша мел еш йолу и террор, призываш, церан кечлуш болу будулакаш, как будто бы и нохчий цхьа между собой разборкаш йолуш санна, цу тӀе дохку иза, дац? Ша хӀун леладо а ца кхеташ волу цхьа провокатор хьан чу олий. Ша цхьа чӀогӀа дерзкий вуй, корта баккхий, ас пехь динарг дийр ду, эцна лички чу а валий, хьа а лахий. Хьажа а хьажа, эхь, бохкуш бала, баккха а баьккхина юха, сурт тассе хьагайти а массо нахана, окхуза баьккхира ас, аьлли, цхьа хӀума дайша. Цхьа вес ял, и оцу гӀаьскхаша, цара лелош долу хӀума чекх ма далийта, ма леладе и хӀуманаш. Ас цхьа личностина бохуш дац шуна хӀара, просто хӀокху чохь лелаш долу хӀуманаш ду интернет чохь. Цунна, в общем, еш комментарий ю шуна. Бехк ма биллалаш иштта. Кхетар болу буй те иштта, кхетар болчу агӀо вай нах иштта дуьйцуш ду хӀара. Нийса бах, ИбрахӀим. Нийса дуй. ДӀа а язъеш йолу жалобаш йо, хӀара и ву, важа ву бохуш дац. Жим сема хила веза олу цунна. Нийса ду ша дерг. Просто и ша йолу церан и террорист вуй, оцу гӀаьскхаша хьан чу хӀоьттина йолу кхуза Европе, ша йолу цара мел еш йолу угрозаш, и ша и размыть дой, нохчийн къоман тӀе иштта размыть дой, и дӀадохку. Юха цундела, вай, и нах хӀунда лелаш бу, уьш буьту хӀунда буьту бохуш, кхета ца кхета кхузахь цхьа а. Ца буьту лелаш бу, потому что русские показали, что все чеченцы долбанутые. Они могут друг другу в разговорах и головы отрезать, и ещё одни места отрезать какие-то. И на кол сажать, и на бутылки сажать. То есть вся эта русская культура, она приклеена к чеченцам, дебилам. Суна-м ца гина Нохчийчу цхьанна цхьа жизни, я шишан тӀе хаьа, я на кол хаьа, я корта баьккхина. В жизни не видел никогда. Без русского мира такое вообще никогда в жизни не было. ЦӀа. Бах, Ибрахим, снис бах, слушайте его, он в этом деле очень опытный. Слушайте. И не говорите, что не слышали. Кху чохь кехат язъе бен, кхин аьлла хӀума дацара, хӀун дара кхузахь аьлла? Заявление язъе бен. Цу, хӀарма, суна ца, ас пропустить дина, со кху чохь ца переписка, кху чохь вара со, ладугӀуш вацара со. Просто юха лички чу язйинера со, иштта. Кху чохь и хӀумаш, ца призываш еш, и коьртош дохуш, уьш ма дийцитахьара аьлла. Кху чохь дуьйцуш дуй, нет-нет, цхьа дийцина меттигаш суна хаза ма хеза, тӀаккха. Цундела, как бы в целом, цхьаьнгге адресовать деш дац цара, иштта ахьа дийцина иза аьлла. Суна ца хаьа, ахьа дийцина, я хьа дийцина. Вообще, в целом, и дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, иштта болх бо цо аьлла волуш. Парма, я чу кхоьссина и цхьа кхо ролик яра, и цхьа нохчийн куьйталлин цхьа хабар динарг, мила ву и, стенгара ву? И Францера нохчийн зудабераш Ӏарбошка маре оьхучух там мах бан волуш цхьа. Молла ву-кх ницце. Закаевский командир. Закаевский командир. Ву, ву, хӀа. Нана ма яло хьуна. Хьалелай ма банда вовшах кхетта церан. 100 доллар делча, любой нохчо Ӏарбочуьнга маре йотту, цо благословить, там ма бой. По закону. По исламу можно, олий, да? Ах, вай. Ладно. У меня нет слов, одни. Я смеюсь, а это я что, деза, просто вы меня не увидите, мою мимику и радость мою за его деятельность. Да. И цо мах беш дина долу и орца, и кхайкхам Ӏедале дӀабала, хӀунда ца мега Ӏедале дӀабала, Ӏедал дац? Цо, ИбрахӀим, хӀинца объяснить ма дира, и хӀума дуй, цигахь йолу проблема. Дера бу, царна тӀаьхьахӀиттина, цара дуьйцу хӀума бакъ ду моьттуш тӀаьхьахӀиттина шорта бан ма бу. И бакъ доций шайн хӀокху чу дӀа ца гайтча, хӀокху чохь дӀа ца гайтча, кхин хьан гойтур ду цара? Маршалла ду шуьга. Делахь, оцу чохь и видео гина чӀогӀа вийлар деанера соьга. И дебача ма е боху шуьга, вац. Ма чӀогӀа паника еана цу нахе. Ойла, ахьа хӀун дуьйцу цара, тӀаьхьа хьадаста, охьадиллина кечйина долу хӀума хьадасталуш ма ду хӀинццехь. Хьалхе. Ещё рано, ещё рано, бохуш, бохкуш ма бу уьш. Ӏер бой. Нет, бохуш. Оцу Султанигара фатальный ошибка даьлла оцу эфире веана. Цунна представление а мел яьлла. Я, цхьа гӀор вацара. Открутил бы назад этот час, когда ему предложили это, если была бы машина времени. Что, паника яьлла боху, да, да. Шайх де ца хилча, Ӏад хӀунда ца Ӏо Дела аьлла. Эснах ца хета. Не можешь, как говорится, по-большому, не мучай маленькую точку. ХӀитталча, аш ма беш, да, я, кхен, да, бохуш, да, эцин, хӀун яц, эц харц хьадийш дуьйцу, аш вукъи бохуш, да, да, дезаш. А этот пришёл, короче, ас мел дуьйцуш долу тептар чуьра тоже доказал, что он тоже оттуда же берёт информацию. То есть он всё подтвердил наоборот, ас мел дуьйцу. Формат. А проверить дери цо, то, что элар, цо хьожур ву, тилди доне. Короче, лжец два раза хир ву, тӀаккха бохуш долу хӀуманаш цо дийцина, цхьа пал бацара. Ха, цига и проверить, и проверить, да, оьшуш доцуш, у меня дальше там ещё были кхин источникаш, кхин книгаш, кхин тептарш, это, ну, бакъдолуш истори, истишахӀад дина цо, ошибка йина цо аьлла, вердикт ю церан, типа. Ну, наказание ца йина цунна Абу-Бакро, цо кхерабеш, дин чуьра арабевллаш, кхерам тосуш, и хӀума дина долу дера, иштта наказать ца веш витина аьлла. Это, и цига цо бохуча а, ас шега йо, со бадин валац. Ас шега йо, и хаьттича а цо цунна жоп а ца делара, а боху и достоверный дац аьлла. Он не ответил, юккъе ши дош хьа а даьккхина, и корта изир биънарг боху ас, недостоверный ду, Ибн Касир ву цигахь, цхьа хӀума ца аьлла, это достоверная история. Просто я не стал на этом дальше зацикливаться, чтобы кхин информаци дӀачутоху. Да, цо мел дийцина долу хӀума, цо мел хьожур ву аьлла долу хӀума, он там солгал везде. Что и следовало ожидать. А ему простили, типа, дин чуьра арабовлуш, кхерабан гӀерташ, цундела простить дина хӀокху дине. И за мою обман, как бы, какими благими намерениями не было, ложь, она всегда ложь. Нет, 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 ты не понимаешь просто, цигахь главный закат дар, бабло Абу-Бакран дала дезаш долу. А то, что и нах кхерабелла дин чохь совцар буй, искренний бусалба хир баций, это не имеет значения. Главное, чтобы они платили закят Абу-Бакру. О, Москва лелийна рэкет ма ю иза, один в один, только кортош ца дохура, тем более, да, а ца дуара уьш. А нормально, психологически къамел до, йо, шайга охьатосуьйтура. Ну, юха церан зударий цхьа хьийза бора бан? Да, да, эти ребята вообще брутальные были. Да, да, да. Баа бууш. Ана парма хейта. Микрофон леттайо царна. Царна микрофон леттайо, Самуэль. Хьажа, Пхьамад. И обычный Къуръан дац маьждигаш чохь долу. Цигахь дуй и хӀумаш, и дийцинарш хӀокху чохь вежарий дуьйцуш дерг. Или цара цхьа из контекста дӀа а доккхий, Къуръан тӀера шайн цхьа Къуръанаш дуьйцу цара. Неужели и деша хууш верг, и перевод хууш верг, эцу рузбане веача доьшучу хенахь, цу тӀе ца кхочуш те уьш, эцу аяташна? 4:24, кхидерг, кхидерг. Оцу нах кхета а кхеташ, цу дин тӀехь генаваьлларг, он уже всё, у него мозг отключён. И тупой хӀумаш коьрта чохь сов ца деш, оцу тӀекхача вий. К тому моменту он уже полностью тупеет. И он даже не замечает это. Бала ца хуьлу цунна. Ему по барабану вообще. ДӀагарца кега ца йина, ага. Я йиш ма яц и. Усыновление. Схьаэтаря. ХӀун боху, хьан суна хеза, или хьал дика хьал хеза суна. Сан дешан таго. Ну, вай цӀахь хьехам беш. Бер ца хуьлу аьлла, бер дало йиш яц. Вообще шариӀатехь бер ца хуьлу аьлла, бер дало йиш яц боху цо. И далош хилча ният хила деза хьан боху, и талха ца талхийта, и бер цхьа галдаьлла, цхьа беспризорник хилла цунах. Иштта къа а хета, иштта дало дезаш дуй боху, хьан бер ца хуьлу аьлла, бер дало йиш яц боху хьан бусалба динехь. Зударий бала бе боху, шорта хьайн бер хилалц дуй, муситта хьан яле боху, цара бераш дийр ду боху. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ма чӀогӀа хаза ду бусалба дин. Аллаху акбар. Хуьлу хьайн зуда хьан яло еза, усыновлять еш хаза. Я рабо мегар ду кӀанто, усыновлять ца веш. Хьайн кӀант ваций хаза цхьа лаьцна лаьцна, хьайн кӀант валой, раб вий хьайн. Нормально хир ду. По сунне. Просто, блин, сан таро яц, кхин зуда яло таро яц. Просто кхин бераш, зуда яьлла, цунна бераш де таро яц, допустим. ХӀинца суна и бер да, ца хуьлу сан, бер а ца хуьлу сан, зуда а пайда яц, со а пайда вац. ХӀинца суна просто, хӀинца суна мел чӀогӀа и дезахь, и тӀаьхьа вогӀuna, иштта суна доьзал везахь, йиш яц сайн. Сайн ца хуьлу аьлла вала. Бакъ дуй ца хаьа суна, и хезна суна иза. Цундела ахь кегийна аьлла хаьттинера. Хьо кӀант ахьа ду, кхайн гӀуллакх доцу хеттарш до дона. И хӀума Ӏеламнахана Ӏадита деза и хӀумаш. Современныйчара шарӀ дайта деза дезий? Да. У меня есть лучший совет для нашего брата. Надо обратиться к алиму по имени Султан. Он растолкует, как правильно тебе поступить. И Бог тебе помощь. ХӀунда ца мега шуна бер дало, хӀунда ца мега? Дийца а, хьуна хууш хир ду. Иштта валийта, хьо санна цхьа къуда балийра долу. Со валийна ву аьлла, хӀума мичара хаьа? Вай хьадийцани оцу. Вай хьадийцани цо, хьо цига ван ма веана. Со ма ачча нуц. Тхан цӀерачара, де ца боху, со кхуза сехьа а ваьлла, галваьлла боху тхан цӀерачара. Закаев сий, Арцуев Аслан сий цхьа хӀума ша дийца. Вуьш цӀахь волуш дика кӀант вара сан боху цара. Валавина дера ву хьо. Хьо санна болу нах а оха дуьне пайда боцург защищать деш, хьо юкъахь лелаш ду. Шу шадерш дукха далийна, я къотӀа дайтина ду шу, шу наной лела а бина Ӏарбошка, Ӏарбош, дин дахьаш схьабаьхкинчу хенахь. Я хьаялийна ю шу цхьана, къурайши цӀийнах ю бохуш, лелаш ма волу шу цигахь. Да, шок ма я. Ӏарбош дича хӀуъу мегаш ма дай, Ӏарбош. Хьан дана. Ца, ца, бисмал доккху до боху цундела. Шо хьанал хуьлу боху цигахь дерг. Делан неӀалт хилийла, Делан неӀалт хилийла. Со санна хьуна цӀа а цхьа а бале ца ваьлла, со валийна хилчи. Цхьа цхьаъ масал, исключение ю хьуна. Цундела тӀаккха а ца догӀу, и со валийна хилча а ца догӀу, юьйцург. Усыновить хӀунда ца мега, хаьий шуна тхо. Дела да. Дуккха хӀума ду и ша, мел декъаза нах бу ца хууш, оцу тайпана декъаза нах муха хир бу. Хьайн син хала стаг ву-кх хьо, хьайн син хьарам стаг ву-кх хьо, доккха хӀума ду-кх. Ты недостоин души, которая в тебе стоит. Аса дӀа ма вой, аса цхьамма латво, аса вукхо дӀа вой. Ас совет ло. Да, там совет ло шуна. Теми, идеологи, топики ийца. Адамаш ма дийца, да, дӀавойр вац шуна цхьа. Тесла, кхин хьекъал ма дац церан шаьш, дӀа муха вой уьш хаьа царна, кхетий хьо? Дац церан корта чохь, дуй? ТӀаккха и исламский учёныйш муха хуьлу хаьа суна, дац учёныйш. Шаьш дӀа муха вой, хӀунда вой уьш хаьа? Цара стаг вуьйцуш, они признают уже то, что в теме они уже проиграли. То есть и пуьчаш буй, и теме уже сейчас доказать далур дац, и хаьа царна, и они приступили к старой адвокатской практике. Давай дискредитировать обвиняемого. Раз не удалось на него навесить преступление, давайте дискредитировать его, самоличного его, короче. Иштта ю церан, хӀума дац. Это оружие слабого, проигравшего. Да, Тесла. Хуй, признание поражения ю уже на личность дӀа волуш автоматом. Абсолютно. No doubts. Хьанах бу гӀайгӀа Тесла. Сий тӀе кхийда бохуш цара и къамел дечохь, цара ойла ца яра. Шаьш нохчий, шаьш далахь боху, нохчий вацахь, амма билла бехк бацара цунна. Шаьш нохчий, ша нохчий лоруш. Ша и дуьйцучохь, ша ший дена, ший нанна, ший йижаршна, ший йоӀаршна, иш балахь, ша царна тӀе кхийдаш долу хӀума дуй ша алсашдеш, ша хьалха даьккхина лелош дерг. Ша ший нахана, ша ший доьзалан сий тӀе кхийдаш долу хӀума дуй, оцу хӀуманна ойла, хьекъал дац церан. И хӀума шаьш защищать до бохуш хӀокху чу а боху, ший нахана тӀе и бехкаш буьхкуш. Доккха хӀума ду и. Ахь и дин лелош долу дин ма ду, и Ӏарбой дин ма ду, ахь хьайн сийна тӀе. Хьайн къом ларам ца бар. Хьаьттана оцу коги кӀел ахь и дахийтар. Эхь да дац церан, хьекъал доцу дела. ХӀинца, короче, ДНК сдать дина, со валийна ву ахь ца хьажа волкх со, со валийна валахь, ислам дин бакъ хир ду. Со валийна воцчу бакъволу кӀант валахь, ислам дин харц хир ду. ХӀинца тест яьккхина ма ду волкх со. Ислам доказать дан. Ты решил их окончательно добить? ТӀаккха цхьа йийцар вай, цхьа карийра ю-кх цара йийца, короче. До усов докопаются, потом до глаз. Дела, ма ву хьал ду цаьргахь, Фармас, да? Кхин и оправдать дан меттиг ца карийна-кх царна, да, яц церан, дуй. Ма гӀийла хьал ду цаьргахь. Знаешь, бывает время, когда долго нету человека, который может ткнуть их носом в ихнее невежество. И тут нам Дала посылает человека, который может это делать, даже в одиночку. Но надо, чтобы он не один был, а вай массо а хила деза, уллехь вай вешин, къонахалла дан, вешшигахь улле дӀахийца. ТӀаккха вайга жим-жим, жим-жим ницкъ хир бу хьан тӀекхеташ. Хьо чу ваьлла ши бутт бен хан яц, суна шорта, суна ца бовзуш болу нах бу кху чохь хьан тӀекхеташ вай тобанах. Цундела иштта жим-жим, жим-жим. Хьо Ленина аьллера шен нене, Шайн воккхачу ваша император Терриойтанчу хенахь расстрелять вира церан, ирах веллара церан. Шен ненан белшаш тӀе куьг диллина, элира цо: «Мама, мы пойдём другим путём», аьлла. И царский империя шен дена юха дӀайолуьйтура кхуьнца Ленина. И ватал, 1 метр, 8 метр дегӀан. Он смотрит, умом можно всё сделать. Надо просто, чтобы были соратники, и сейчас пойдут. Арма. Тарас Шевченко бохуш, писатель, поэт, хезний хьуна, украинский национальный. Цо халулайн стаг хилла, цо яздина цхьа стихи шерх суна от начала до конца суна ца хаьа, я там только вот этот знаменитый знаю вот предложение оттуда. «Боритесь и поборете, вам Бог помогает», аьлла. Вай Кавказехь, Нохчийн махкахь, царский армехь повинность, 25 лет повинность служить деш вара. Вай нохчий бойзанчу хенахь чӀогӀа и стих яздинера цо, кхузахь чӀогӀа популярный ю. Короче, чӀогӀа, чӀогӀа дешнаш ду цигахь. «Боритесь, вам Бог помогает», аьлла, да? «Боритесь и поборете, вам Бог помогает», аьлла. Вай нохчех лаьцна ду шуна. Можете загуглить даже. Ду, цхьа дийцар ду-кх, хӀора дийнахь иблисо шен шайтӀанаш, жинаш хьа а гулдой. Тахана хӀун дина аша, хӀун болх бира аша бохуш, гулам бой шайн цхьа совещание а йой. Хеза хир ду-кх шуна. Вукхара шаьш иштта стаг вийтар, тӀаккха къовдайтар шаьш, тӀаккха пич боттийтар бохуш, иштта дуккха къинош перечислять до боху. ТӀаккха кхеран бос вац иблис, оцо тергал ца бо бохуш, аша динарг доккха хӀума дац олу. Юха цхьаммо юкъера хьа а догӀий олу боху. Ша доьзал, ша да-нана доьзал къастабира. Хьадола хьо, ахь ша реза вина олуш, шен метте хьалагӀоттий. Цунна, короче, шен меттиг дӀало цо бохуш. И дагадеънера цунна, иза чу веанарг вацара, иза кхоссалитнарг, путник яьлларг. Иштта шен главнанаш бац, царна отчет ян вахар ву ас пхьарматиг. Ваьрга ну ма элара аьлла, цхьа доккха хӀума даьлла шегара хеташ вон хир ву сигана, шен цхьа чӀогӀа хӀума даьлла ша бохуш. Шен главначаьрга доложить дан вон хир ву. Шаьш цхьа вон хӀума аьлча, иштта цхьа чӀогӀа и хеташ хир ду царна, цхьа гордиться а деш, да, цхьа лидерство ма элира бохуш, хаза хир бу шайн юкъахь дуьйцуш. Дика замечание ю, чӀогӀа. Ша вон хӀума аьлча, ша дика хӀума дина метташ болу нах бу-кх уьш, оказывается, представьте. Действительно, черти. Уважай своего врага олуш хӀума ду-кх вай хӀинца, например. И меттиг ца уьту-кх цара шайна, да, шаьш уважать бо цхьана хӀуманна тӀехь. Шайн меттиг битахьара цара хотя бы, цхьана меттехь цхьа зацепка дуй уважать. Ца уьту-кх цара почему-то. Ша царна езарг уважение яц, царна езарг зарплата ю. Можно компромисс дина. Буй уьш, цара бен ца уважать. А люди, которые требуют абсолютного подчинения, полной капитуляции перед исламом, естественно, никого не могут уважать. И они сами являются неуважаемым объектом. Цу дебат чу чӀогӀа цхьа хӀума самукъадаьлла, цхьа хӀума тӀе. Тафсир хӀуннаг ду, хьеннаг ду алахьа аьлча, ахь пхьармат, ну, султан вац панкисин. ХӀан-хӀа, уьш дац, Ибн Касирш уьш бац, ас буьйцу. ХӀинца современный Ӏелам нах буй, цара дина шарӀ дуьхьа ца бара цо. ХӀокхунна мегаш ду шайн луучу хенахь современный 20-й, 21-й векехь шайн лууш долу маьӀна доккхуш хийца йиш ю церан. Оха почему-то хӀокху чохь болчу цхьаьна цунна маьӀна даккха йиш яц. На истину ю церан. Царна хӀун яхь ду, дац, эккха воьду баьлла дац, стеган вовшийн дела мегаш хилча дац, царна эхь долуш бу дуьнен тӀехь да дац, бехк ма биллина суна, яла. ТӀемаций, къизалций, нах хьийзабеш, насиловать беш, городаш яга а еш, цӀийх юьзуш бай, шен дош дӀа ца хӀотталуш волу Дела вац хӀара АллахӀ ву бохуш ву, суна-м ца хаьа. Иштта бан цуьнга дӀа ца хӀотту, цунна, значит, ограничение ю, цунна ницкъ бац цуьнгахь кхечу агӀор и дӀахӀотта, нах бойуш бай, къизаллаш бай. Кхин ницкъ бац цуьнгахь цхьа, не даг чу дила и, цхьа нах кхето, цхьа чудо йина, знаменаш хӀумаш я ша дичи карахь долуш а и. Именно тӀемца жестокость ю бай, дӀа ца хӀотту цуьнга шен дош. Иман, ислам прокачать деш, цхьа ма вац шо хезаш. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Маршо, ты не прекращаешь свои попытки обратно дин чу баха. Со ша верг маӀа ду, африканский, иза носороги, маӀа санна чӀагӀ ду воккхе иман. Иншаллах, рахман. Я уьш иман чу бохур бу, я совцур бу. Тесла понтийский валу. Суна ша верг бусалба хуьлийла лаьа цӀена. Бусалба бу бохуш, балтац ца еш. Суна бусалба нах бела. Машалла, увидимся в Афганистане. ТӀай кӀелахь, тӀай кӀелахь. Кабулехь тӀай кӀелахь. Или Тербизер, и Термизер цигахь. Мазари-Шерифехь тӀай кӀелахь. НеӀарш хьаеллуш ю, жихад, Йозпан неӀарш хьаеллуш ю цигахь хьайна цкъа. Палестине ваха некъ ца карийнера, цига баха некъ бу шуна, дац. НеӀарш хьаеллуш ю шуна. Машалла. Милость Аллаха. Милость Аллаха, нам открылся новый джихад в Пакистане. Вернее, в Афганистане, но джихад будет в Пакистане. Эса, мец тӀай кӀелахь диканиг гашиш вузит, бура, я, тут я вон, вон, ха, седьмой бите. Афганским этим планом можно и не только на седьмое небо, но и на Ламаз карахь хьайоккхуш ма ца. Ламаз оьцу, аьрру куьг дӀа а доьхкий, скотч царна цхьа Ӏаьржа онда скотч, дета, ца кхууш, тӀе ца кхууш, ламаз карахь хьаяьккхинарг, и оьшу. Бисмилла, хьайоккхуш ю-кх, то есть. Бусулба. Харел ю-кх, харел. Стопроцентно. Причём собирать строгие правила, нельзя задом поворачиваться в сторону Мекки. Бисмилла даккха деза, ахьа ма бахара скотчица левый куьг дӀадехка деза. ХӀо, цунах, салату салат ала деза, оливье винегрет. Масала, иштта хьаяьккхина ца волчу буракъ ца, и то, седьмое небо ца волу, иштта яьккхина ца волу. Если иштта ца яьккхахь, ты увидишь только грязный, замызганный Боинг 737, там, иша, рейс обычно иша, Бомбей, Филиппины. Хьо тӀай кӀеле цӀай обычно иша, и туш. На крыльях поднимается, а потом переходит уже на реактивную тягу, то есть гибридный ю цуьнан двигатель. Цара Ӏодилла деза, и Ӏелам нах бу бохуш бац уьш шаьш. А и бурак в виде там с павлиным хвостом, с женским лицом, это из хадисов его описание взяли, хай, хай. Женское лицо яц цуьнан, тумсо яхьси бат ди, и ду цуьнан нур догуш, мозжа лелаш. Безбородого мальчика в виде тумсо. Подожди, хадис чу ю и бурак, уьш Коране упоминаться деш яц. Яц, вся эта история про мираж, она упоминается только в хадисах. Её нет в Коране, насколько мне известно. Достоверных? Эй, собар деш, ламаз ма дац Коран чохь. Подожди, достоверных? Достоверных хадисах? Да, скорее всего, в достоверных. Но именно история про мираж, она в достоверных хадисах есть. А вот описание самого бурака я не знаю где, поэтому вот Хьармата сейчас спрашивал. Да. Про бурака в достоверных, описание в недостоверных, определиться дина делира оцу наха, короче. Бусурба нах запутывать ца беш. Йиссина 15% бусурба, Иман, короче, дӀадаьккхина. И вот эта история про мираж, она и обосновывает намаз, необходимость, точнее, обосновывает количество, необходимое совершения намазов. Вот в этой истории про мираж и рассказывается, как появилась цифра 5 и почему 5. Да, да, совершенно верно. А тут знаешь, что получается? Если ты Бурака не веришь, ты, короче, пайхамар вац, йиш ма ца хуьлу пайхамар, типа балабол ма хуьлу. Пхьаламазах тешаш ца хуьлу, да. Пхьаламазах тешаш ца хуьлу тӀаккха. Это столп ислама. Если выкидывать Бурак, то и намаз нужно выкинуть, потому что они в одной истории описаны. Вай чӀогӀа чӀагӀделла шуна, чӀогӀа аргумент ю шуна, надо панкистского поймать на этом. Или хотя бы Басхана. Ну, я, на худой конец. Думаю, если ему сказать, то он просто скажет: «Къайле Аллах, Бурак, всё, его нет, не видно, улетел в космос, бороздит космические пространства». Я очень Аллах. Собар де, тӀаккха. Къайлаваьлла устазах приходаш етташ ма бу аша, и муха хуьлу, Буракъ къайлаваьлла мегаш, устаз ца мегаш, нийса хуьлу те? Ну вот, да, именно и история дуьхьал суфисташ. Аят про Аль-Бурака: съела та самая коза, как конкурента, короче, чтобы избавиться. Альберт, Альберт, а подождите, во всей этой истории Бурака, а кто был оператором, который всё это снимал, чтобы потом доложить: иштта дира цара, иштта дира цара? Это дрон был. Дрон был рядом, летел, и они с ним записывали всё. Тесла, самый интересный момент. Короче, хьажа, созданный транспорт специально для перевозки пророков, пайхамарий, Жабраил, Ӏарча кхийсалуш, дуьхьал хьериян, тӀе ца хоуьйтуш. Жабраил, всё, вайнаг ву, вайнаг ву, собар, юьхь лаьцна, царна хала успокоить, ну, прикинь. Этот Face Scan йина цара включить. Занести йина, вилин QR-код гайтина, ну, или Face Scan йина цара. ТӀехуьйтуш ца хилла, Аллахо яйтина иза яц транспорт, цо вай нуц тӀехуьйтуш ца хилла, Жабраил ца хилла, вовна хилла. Подожди, а давайте это, аллегорию мы на это поисследуем в этом направлении. Альберт, мича ву хьо? Поисследуем в этом направлении. Допустим, из аллегорию эр ду цара. Хотя в хадисе хӀунда ю аллегория, я не знаю. В Коране аллегория, что понятно. Но хадис это как бы типа растолковывает, что в Коране непонятно. Но, допустим, аллегория хуьлуьйту вай царна. На самом деле это был космический корабль. И космический корабль не открывал люк этому пророку Мухаммеду, потому что, ну, короче, он не был в базе данных, его отпечатков не было в базе данных бортового компьютера. И этот, ой, сетчатки глаза, там, face, это не было. Так, Джабраила, у которого был доступ админовский, цо шен иштта куьг тӀе а диллина, давай, давай, успокойся, бортовой искусственный интеллект, короче. Это тут свои, аьлла цо, короче, занёс его в базу данных на одноразовое, видимо, путешествие. Так уже они на этом, короче, космическом корабле стали подниматься. Муха хета шуна, иштта маска чекхйийр ю церан? Сейчас я доеду, через минут 10 обсудим. Может, у этого вообще отпечатков пальца не было у некоторых вообще. Так, устроено там опознание сетчатки глаза, короче. Загляните в камеру, олу цо, чё, и там люк открывается, ты заходишь в корабль, люк закрывается, идёт декомпрессия, ты переходишь на внутреннее давление в отсек, так, на капитанский мостик, там пристёгиваешься, и всё, на восьмое небо. Павлиньи перья, я не знаю, как это прицепить туда. Допустим, там в корабле были павлиньи перья, чтобы, не знаю, пятки чесать. Это размер сейчас описать, чуть больше, ещё чуть меньше лошади больше. Нисса хьуна езаш хилла габариташ ма вац хьуна, говран тӀе охьаваьш, вообще хиъна ма вац говран. А также любые пошлые, грязные. Кстати, зачем ему лошадь? Его нельзя было иштта телекинезом, Супермен санна иштта поднять луш вацари? Зачем там транспортное средство? Ас хотя бы Малик, Джабраил, Малик вац, цуьнга, короче, убитар вара хотя бы для приличия. Ишак цхьа, ишак ю ца хууш, говр ю ца хууш. Приход тухуш ца хууш, те цхьа ма яйтина. ХӀокху тӀе хаьа аьлла. Малик ву. Переместить ванаг швацара хотя бы Джабраил, брат, мол. Не, там 3500 ангелов не смогли в эту битву при Ухуде выиграть. Так какой тут Мухаммед поднять мог? Цигахь просто ламаз эцна хилла, там шина цундела ду, шина ламаз карахь ца хилла. Церан бехк бара иза. Хорошо, скорее всего, и цхьа гине он цхьа сказки чохь, и цхьа тӀемаш, бабочки санна тӀемаш а болуш цхьа феяш хуьлу-кх. Пикси феи олу царах, у меня специальное название есть. Вот иштта цхьа кегий долуш ца хилла те и маликаш. То есть они не могли большие грузные, такие габаритные поднимать, как Мухаммед. Ала, хӀинца а суна Тесла цхьа а маликаш ца дахкийтинера, хӀинца 20 веке, короче, дуьне кхоьруш долу импери яц, иза нохчаша ара аьлла, хӀинца батталлийтар, цхьа эзаршкахь маликаши, подмоги, Аллахи, цхьа а вац, царна ара аьлла, хӀинца берзалош, кеманаш, своя артиллерия, догӀу Каспи тӀера хьадетташ, земля воду, ракеташ. И шадерг долуш а, и нохчий берзалошна цецбаьхнера уьш шайн мостагӀа. ХӀокху 3000 малик даьлчи, цхьа эмкалш тӀехь, и ворш тӀехь а, нахана дуьхьал вац цара. Нам же после войны заявили, что на самом деле Аллах победил, а не чеченцы. Мы в это поверили и решили использовать Аллаха уже при нападении на Дагестан. Но тут Аллах нас кинул. Ламаз ца эцна ду цхьамма, сихвелла. Чу буьйчарна юкъара, цхьанна юкъара ламаз карахь ца хилча духуш ма ду. Юьйцуш. ЛадоьгӀуш, «Аватар» кино яц, и дагадеъна суна цӀеххьана.